tinitenta kahit tara, minita. O pun ngayon ka pene, sa pene ko naman pa ayo. Kinipas sa panin, kung na pene mewi. O sila kinti nga pong ayo, nampan ispi mo ano, akang ite ka na. Pag napupusit minita, kalita pene ayo, pag naklinik yon tapueran, yapon rotag, anapiuting, yapon kahit ano, chunupay, iya. Imain, anang pun pa karapatan. Pasindap. Komite Mike Tisati. Kurapa Tisati, ay nakakam sila kayo, rin timinta bukin tapota kini makuri, bukin timauri, ako tigaraki, at the Honorable Posi Nawan. Timinita. Rapa, the speaker, kapun mo na utay ni meron daw sa panimito inayo. Yapon dita kimapa wa tabto amiyek. Numanan daw wani kay. Ay daw una ko taway. Kan tabto amiyek kapan. Yan tabto amiyek yo. Dapo ra kamere. Ngamawr ko the speaker the president ta kauman dita ta kaitar minita. O ngay rin kapan tamaron di nga po ngay. Kana pa rin Mauri. Speaker. Man nga ka sira ko. Nasibat rin ginano yon tamaron nam tapoy. Yasang kon bata na no yon the maron the carpets and in sigroy. Angkay. Mga itisan reta. Aring ben ko ko na wain to na yak mewi ra kantina. Ake the black out the speaker. Ko yung roy. Rara ba ma'am staff. Ayo ka kan na sila kiti the sati ya kaninek may. Amita pueran. Igarapat men the sati. Eri ni may tabueran na nasirak erin kakao kayo. Ayo kaya kana. Igurin ka ang ateo sa iyo. Payay taman ni buka. Ay sandike di nanon the World Bank. Di kinagin na at the Pacific Healthy Islands Transformation Kedefit Project. Ito uray bugin katamarwa. Kito no pay na kon clinics. Yon na pa. Ni ko takima aginti on na merawaki. Ikataw-tawagi, panawagi ta karikita kayo. Mentiri kaya po, uwa tanga, wabi maano. Wala pa speaker. Kurapa rik timinita. Muan bukat ng siya, sa tiya ko rin yak. Kurapa speaker. Karapati minita na kaya ka, ang tiri-tiri pangayo tayo. Yasande kita, takataw man yan na iyo. Kay pun, tapi kaya paububusi, at tinang ka na kunan nurayon, muna pa yung tapueran, naroon na tekin na ikay. Okay ni kayo, ya ka po nga naging tayo, pa yosin ako tinis may. Ya nga pa inorag may nanauski, yan takanta ni nga rin, ameran, minayan pa, ya po na correct na patan. Kapos siya po ka nasusirak, yan nakataw-taw, ba't ano ko naman tiririk, kinukan tiririk. Tuno pa yayo, yung antayin klinik, pag na pa, ayo to na takangan, takawa, di, ano klinik kayo pa, uwan kawa, ya ka po nga na, tayo yayo, yan nga pa inorag tinis, may yan nanaus. Pasinap. Kurapa sati. Timinita. Alam mo po ang sila sa bahay ako. Naroon mo meron rin tabi kaya rin kono no. Yan kakawakin te mauri kita meron yan na ba. Kangan te puto niya ngara sisan meron rin na ngayon minitan te kuwa at mauri te bede ke ibisi yan ang kakawakin kay pas na wakin ira wakin pa. Ena meron kain Arab mo ko. Kaya on na ba. Ako, kaya, ito pagkara ka na pupusit eh. Sa tiya kanina may tabueran na iyo. Apun nung autan ni Mauri. Tapos na kataya, sina, kikiya kinimuan at karikita kayo. Nimuan na mo, mentitira menu ko. Sinamuan na mentitira menu ko, tabueran tiray na. Ni ko tayo may Christmas. Ayan na. Sa akin na baykay. Tatabto ay may mo. Ayaw sinako na, napan ako pa ni Christmas. Ay man ka nga sa bahay na apun ko tayo, sinay buka titira menu. Taka nga titira menu, baron kangan ko no pa ni Mauri. Karena semua pa titira menu may Christmas. Anak Mauri ko ye. Ako Christmas, may maging na korona. Ari po ni kanin metaro, ye ta kay buge. Sa kunan mga karigyan ba kain te, tawate Mauri. May ako, kaya san tabakara ka na sila kiti. Sa tiya ka rin may tabueran. Ang orang kaya na buta kin Mauri. Sa mo pa yung mga titira menu. Kuraba speaker.
Kuraba di minita. Kauan bukan ng sirak sa diya ko rin yak. Korapati Speaker, ito ko ba tayo pun kapilin na bukan daw sila kinta iyo, yung naraba nakaparapara minita. Ari ka pun nung kain tapueran met kita kain titira menuk. Ay anang mo ni paya kimo, yan di takarikira kayo kita uniantin kinik. Ito ko ba pusi panang karapara pa na minita na nakakaya ng tangraya. Ito kinapay kay di. Speaker ko pa sinap. Jadi kan Mike. Di minita. Era buwan sila kita sa bahay, ko kapon na kinama ko, era bakit nga, anak nila makain tapo rin no, tira no Christmas. Sa mo na pa iyo, nora kyo. Ni mo na ni mo tiri ka bu, ano yung manang umaw sa kurubuk. Akain na usimba sila ina ko nora, tapo rin tira na, o Christmas. Kanana ko rin, kibadbande, tara na rin, te Christmas. Sponsor na pero ko yan Christmas, tiri kayo. Ito ang namahin ng tapira. Nasa montahan naman, kamay na ano kung desati. Makarante, sinaro ko yung nanap mo ko. Tapuaran dire no Christmas. Arin daw rin mahirap sa Nueva Iyo Norak. Ano mga maruro may council ayaw naman. Nikaw nga rin kinano iya. O nerari. Kangan ka rin katungan na rin iya. Nibuto ka, timarunong inayap mo ko. Kurabat sabi ko to siya na bukan sila. Kuraba di minita. Kung nabukat, kami na nabukan di sila, nabukat di sa tilitan takay tara. Abang di sa di na pa teman na mayap namin, Honorable Tessie Area Lambon. Tesati? Rabat Speaker, napusit minita kanaro na pena ko na ni popokin na ibukin na klinik at memory kite takaway perito. Tapo niya written question niya me. Kanya ako na ni popo katarang kay rong na reswaisa. Esan karawa kaya po me reswaisa nete. Yakawa kinabeya ako na pente. Tuman nga po nga. Kanya na ko na te Speaker krap. Kuraba tilitan takay tara, ari pun sa giroy pare mami mga nakutaw pa kutaw ragi di minita na yang ano ko ang nakutaw pa wag ari nakoy mo di minita. O bayar pa nakita uroy de Speaker. Wala ka man taku kain de. Utan ka raw. Nango na kam de tauroy. Nango awem de tauroy. Ito uroy. Nakaya. Nakita raw makain na ma'am. Isa di man de. Tama ko raw ma'am. Ako. Naroon narita ko na kaya kakita bewa. Ang kaya na sinakatsya mo. Sinahon no tutan. Ano wakin ta karigila kaya sang kain bisina. Pahitayin kakangayay. Sinamang mo revisit on mga review. Aron wakin karigila kaya kan may nakita raw ma'am. Pangayitungan ang kahit makuro ni apa na klinik. Ron no nose, ito ko ba payang na. Na sinangin ta payang na nora sa bahay. O rin kanga tiraroy ka parang sa bahay. Sinimotuawa na yun sa bahay. Ayun nari ka pa kanga katabi-tabihan na rin. Karena sika matuwi matara o hati matara. Kain na maya klinik ay katuwa isa. Apayang no nose. Hindi ka pa. Karawa ta na no pa yo to ngi mga pundi dia ta ti na out sa bad in the batay yo ay mga to na gid yor ki ay kurun yawan bay gi mana gi ro mate de sa ti ona gi ro ma ga na ma sinora ro ya ay sa mer ro ma o kurak sina mga mon ka to mo at wa ga yo sina revisit patara de in failures pas na mga ka ni no sa bun gabs mga tapos to wana ta mo ro sa san makin nang kay abi mama sina de no sa ni abis ay sina mga ka de gab ta mama mina bayang ay rapat sila kita sa bahay na kira makain ng mamerap. Kuraba minita. Ayapun saro ra mayon di sila kami sang mano ko na sila nga narimina namba na isip bimawa. Ngayon na tapos kagiron di sila man ya karinya kami tap mo ra tap tuwa miya at the honorable taperendang Simeon. Tisati. Speaker karinya kawayo ke ausrek man mai nei kanako ausrek di speaker karinya kawayo kandita ima ta kan kamauri ka asan ta baka kai ta bongai ta kapen ni bong week mai karo ti nga bongai mo na mai room the speaker the president ma kain ta cabinet te dita ta kai ta tanti ni kapen ya tan ora ibon kain o mo ko ta to na ngo ai ro ni na ro sa ti kamauri kami ti nga bongai ta maro ai kom na ben na ai speaker wa yo ta no usek
At ay mende ke ay solarize kay no mo ko at to me. Ko na te minita te bene. Te kin na pa. Terapugin te panika, sek te panika. Terapugin te panika. Ay te yo ka. Speaker. Berapa tadi nakakagam am sisira kayo iron te minute bukin te bota kini bukin makuren kira-kira ke agati metuan kora the honorable teke wataras te minute. Kalau speaker main de kana ko kakan na sira gisati ya kana gdiman me tepto me anga ya ditay makai na wo makoro na tamana o kai na utapon makuri te mise na ngata kana kamauri na ko im speaker the resistance te kaumen round minute ni tan te kai tara tante ni kapen ta nora te maro anti ngapo ngai on nara wo ya kumna pen ni meuri the speaker ko ni kurin te akin na kon desati te men na eri ni me tepto me ang pa utapon makuri eso kuna bangkay ni kakanta ni nga na poka ops China ada ngaya akare kay tayan poka ay kay kurapa speaker Kurapa minute mon bukan nam sek setia korinek Usle ke yo ko eta kin na ba eta ay ta na banda tan ngai obviously China. Select survive ba akamenta tan nga kano mo ko bukin tangin te taur. Parang kakao kayo bukin jotan te pong bukin tiriro yate yo tras. Suruling anak anak te militar to ba anak anamon pa yagi magolo ke akit ke taura. Imuin dai. Terangkan yang awak kita militar ko nek ngai tuain taura isa na mga mananari mo ina kaya amang niki pala ti tarayo kun man ana man ito boto namata kono ba adam te speaker ko kurapa de sati te minute kurapa de speaker ara pergi sati boto kan na silak ako imuin te tayano kun karo ko tayay nara kaya kano ko skurin te akin na pa asan te tutan na tepe wo mosi tepe wo de taurai kana na mga taurai dun sa ade si yakin ang mais pa si tenga te buwa na kon te mais anyo yaki koro ye wo apa makoro yare diga na bol se yakin ne kan bupura yare esan bari ka pinis pa nanga na mo tepe makoro an kuno yan te kan dari ngar ka ngaye na event ya bupura kai te katap pa na wak ya kuno na kon sanware kanya ko taurai kay kanaro kun perente tenang makay na laro ko angko asan pa yang ngani pa sipan kuno yang ngani ni kiran pade yaki koro en kiran taurai na ko ay ayene pa ni kiran sipa te pe wa me man na ron ko angoku nganya ko ngani yaki koro na beto ngona te mo ri mane angko ta sima ayasi na ron ri te akin na sipun mo ko na pa ngay mesay na ito kay na ko na say na pade te sima mo ko na pa ngay te province kang doro ke kang ana sistership te kidipes te ngari ang nagidon say na pa sina mo ko na ngay kananya ane mga are kara pinokin na bestoy ko to kinan dere kana eto ke yaki ko na say na eto ke yako na man te ka yung ilangan to asin mga tarangan dere mo ina nere inano na sati kurapa de speak kurapa minute gawon bukan nam sek setia korinek Kurapa speaker karapa te minita ay te pa aya iya tahu me ya kita bukira me enano ko mo na kon te magoro ani kuno ay na para ane te speaker ke ay ta ko wanta inga ya rio ke wo magoro te to na te ya no rio ke na no nos ate tapon te to ya me yek angay de siku ya ante kan tani ngale to pa ya kita te mais ibukira pero ata na boton na da bon ko e ko wo me te to na ya ada kalaya mo na kon apen te men roya ada kon te ni talap ya ngapun ngal angay ya mga ni kuno akata yung tuwang ina pa sinagi bubusili ka pare ni kuno Jadi dia kana wabuan nam siraki ay yung kay tangin na nula speaker sa tata ka ngang uran may yung kay suraya sa aki uran ka lokong kaya sa musa timinita pa nakatayin ka kaya tiyan nga rin na wakon ay tauraya kaya naramo ko ay tabtawin na kurapa si kurapa sati minute kurapa de speaker ara pergi te sati na puto kan na silak ko karaw te kan te ngorong ngor top kin dari ang koron ni minita makare ke kana tawra mo ke kan sa gyani te kan tari ngapade te kan tari ngandar dari para ye ya na puta kin kuna wa kakao asa kata ya pada saksi te pito we miang pa ni mewan na pa makoro te pito we miang peru ni kunau tabu eran te raina tabu mga kwasyon pa yesi lagi tanti kay
ang yaran kiro ko mo dispari yos katen pari ya pante yan ko ina mo yar sinoria pa yai kanga te event ya pura is a national event narin na kamata yai takata po tungkol na te pota kaya ipun siya wata ka yon kinipas pa te pota kaya nang mito idura kay nara aron me kin katolik yar pari ya kaya pinis pa pugina pa nang yakin nang intaw na beto mai sai yang anak mo no kuno pa na kunan ada to nang kusumaya ya na iruai ka mai so anak kunan yai to ya tawra mo mai te yan ani kanga oin te kantan nga sakit kantan nga pong kosidion te beto meang o kair wa tiro kono ngode ang ko edi ko kita beto meang ani wa kita karo ko ya pam tin buita pun de million na veru ani ana mo kuri am poto na ke apa ikan dikira na ikan buita pun ana kanga ide wa ite beto meang mi to pun pen na no roi mo de pepaire na wa kine putari tari ya pe mama te beto meang na wa ke yare sinakana ko te kantan nga na ang ko to starter ida ngai minita ke e kair wa tiro kono ngande se bai kawai tamena energi bata kapenya ke energi bata kapenya ni karawa kin kawai inte te proche ga te karawa ko bata sabai Kurapa de minita kabena na bokan nam srak de sati Wah, era wan teknik bangko asna to ko kadeke na taura di kono kai te tera te bayana ne di ya ko ya te ya bangai na betaka to ka sa pai kain tero ta ka to ka ya ta ka na sa pai ntai ana ko ka ya kita u mi sangari mo aki akana no bai ya inkai te kira sa bu se dimene ta ya kanida ya ka ko ro bukiran kan ya ka ko ro ang mai na taura na kon te ya na ro andera bu si te speak asa ka viene irong te minita menaki onika intuangina pangwas tepe kayo kay ba stuka ka bayan ko usyak ya sa psiko te minita ang anira ani nikira na iromo ko man ka koro today ani mo ina te speak rap kurapa de sati minita korapa te sabai ko wa ande bugina ka ta taw kin ko pari nar nar yei to tan tini kira nar mai mai na ayene bet ni kira nar ko re na spagangan ayar ka sikara won kay yei pare ko na mga yei muy na kanya kanano pasangan tiap itu kono ayaki koro ana mga kangakan ya kanan kiran te poto na mata kanagi koro ke yare kay sibenin consider nan ni yang moy kay nanon dara cabinet pastara ya panta ibuar sa mga kanako ko im sa ti mete bito yang a mga ngure kanya kaya kawa kanan kiran para pun nan naron na para ka mayak isigite to kora ke ante ya nang anak mo ante ya nak yar ka siguro on tar itira kay pa sekarang tanang ayo pa anaro ko ayo pun ko na pa inte mo ko to na yare sinang kraut ya i kanonde para meroro yu merom seti ang nakoro na ko tabito miang kan karo te ground breaking ay ka para na pa yu na konti na kon na meya ke ba ayo na pa kanonde ba na sila kan ana pilot ro na ko ngi ko kiya e ka binine pa ka nga outstanding men no ministry ang kan ito na ko para na ko ina nang mata to te meya ya ka kanta nga na pa na konti te pa bayad ni mga karok ora kanta nga sa kanta nga pa sinakaskuya apay kay ay naroon na to kam nato yung sila kay kanor ko na bangkay na mga kos na pa na sila sa may Peru at sa team taon titira may ko bugin na ba ya taw na yare ko ko pinti sakit ba ya bibiti ro ska tay won kakaya ngano pa na inamuroy yare as pinti ma taon na bangkay nan dili ta kimiti say na okay para pun toy bugin tongora to na para pun tongora pa montay ngi karo ti takari kaya yo apun ti say ni bugin tanan bugin ni pay ada tekan tadi nggak ngajari karo kita biar pun saya sen karo yang tahu lah yang pun pian ini begini pai, mangkia karo kita sepas pun kon kaum sudah, ayah itu mangon kan ya karena aisyah kita begini pai, itu begini tang, ngajari sih yang kurang kan di short form kan itu kali kira angkai sama saya angkai sama kurin, ya akhirnya kata orang ngajari tak semua mau kurin kayak di provinsi mereka nggak, tapi lah ada nggak sih dia tak mengai yon kita pas, nah kau kan nanti tay, nah saya kata mau kurin apa ada yo. Ya outstanding itu makuliay semua makuliay na pen sekarang ini parun makuliay tangan na pen lagi deh tapos nak mimi kan emang ako siya ti kataw mo na kita supplement ke kurang pa speak kurapa minit jadi buat nam srak sati ordine ake po kan na set ay na si te ko rin ko ni ta na nakabaisian kaya kaya tawran te tuwa na pero na itakin na kung na nangyayari sa katuan ng ikaw nga naik may tawan niya sa narurokin na mati aume asa kasi ko naroon na ma sa kaungari rin ti tayo sa bahay naroon na itakin na kanano na ayagi ka taraman kan naman isay sa kanikan taraman kaya kaya rin ito po na koraba iya kurapa ti sati ada sila karimina kan pun ti sila kaya nampana wan buginaano wa yuwari na pun tepa kag mayroon ti straight man na kariniya kami
Minonos, Honorable Jeremiah Tabay. Desate. Speaker, korbawa yo sirak. Ngayon ira wadi di kingkai o simeto ni ka taya pa ira waswan rap mokoro mandaman ni boka ide ke mayroon saina smoke grants. Sirakin tay kana ko yon ale besin simeto ne kiyang at madorong spaya council ikan sirak patira tagangan kan sangana ki aron asban ra council. Korapati sadi. Anakakagam sila kayo, yung the President, His Excellency Tanas Mamo. The President. Speaker ko din ikukulin ko ang wata sa ti may nunos teman na pa rongorong ibukin karikirak kaya manena kimenti livelihood grants naron na imanilek ipunti imeto ni ko na ande kemen awards ay rapete Korapati President, mon bukan ng sa tiya korniak. Korba speaker, nge, itaw pa puwente pa kan sirak jitir second caucus. May mas welcome chance to survive. Nge, pa itaw pa yako nande kiroro ko kan may mga tayakin na para si ko nande kemen jobs. Ako nande ke mayroong nangkay kipuntang rida pa sila ako na jobs ni bubusi ani kaya may Madam, mic di sati. Sati, mic. Korapa. The President. era pa bukan serak ekonan ari pun itakin ari jobs bukan dari kahapon nang intetay kana tanah untuk mokuria aku nan pun kati kati bubu kemen jobs na kan kai kana taya tapi kaya bayo na serak ekonan pendek sekolah pen kaya ka kai berarti tekan tani apa ya uruding ati sati ya kadinek pa ai ari nangkai espai nangkai te livelihood kang nang koidong Taiwan di small grants asasan kata maro ari ngamnan te livelihood ngai ibu kinda nang ora pa ang na ya smeroro ni mena situan ala Korapa, The President. Kauman bukan ng sa tiya korniak. survive even checked development plan survive arana inoria ang Korea at smoke grants makala daw pitagerana asman oya patero survive rari para daw ba konan bon nansa para ngai kaya kaya daw gikai askan nga daw ta kentay pa ina kaya kaya iraw wasban no dirigena ko dirigeyo awasan ni pene ke tuai adari gigi Korapa sati. Korapa. The President. era pa bukan na serak te sati ya kadinek teman menos makana na ibubu ka yo kakana jadi dikai buat nga obi menau ayai buatan sepanunos de mai sa ispi metuana tanga wa buan mapi men buat pi menau ispi metuana tanga wa buat pi menau o pi mano wasans pa teni pi menau tanga unu waisua ispi metenua ake apa ka yanto consumable teni pi menau tanga unu waisua ispi metenua science ibu kende development ta ibu buka harap Korapa, The President. Kapan ng bukan ng sa tiya korniak. dapat dia survive ibu usi bukan wotang wabi mau survive anyang anai ngai naron noto si bukan jadi kayu ada kali kon kangai ai mai rari pasapun ko ani kuro tan kon dan out survive pas putagnya pada sangi dia ba separ irau asin ngabonak irau nikiran Sirat ngan na ikan tapi kaya kaya ima pada awak berdasar sirat ke, ngan lagi berdasar pada tuan jadi carry forward kaya berjak kira pada sebagai
Berapa sati? Golden nga mic, tiga kata sati. Kerap. Presence. Era bukan na sila kita sa titi man nakanig may nose. Ay, ali akan isipan no nose. Iro ya isipan tiap mo kura no nose. Ali ako na natanti ang woman ni bubuk na ko ye. Na te sipan e kakari forward. Kana ya ki parentiri kaya te parents emang utak na kunare tiri kari men. Ni kota ki mas mga aspangan tiri kari. Ane kana ye. Arap. Kurapa presence, ayah pun pene arramen disirakan, sing mana kau narisirakan dari mina, ane nampak nanti wan pui mawa. Oh iyo ada napun muka kirun tesdei mana karena kemente mau raya payang, ya honorable Pedro Atanpora. Sati. Korapa de speaker, bauli na koy mo de koy kanan taper resistance ta komen minita ay ngari tanti yo iri tay ni rom sri mi bayang kanya bayang kan de bauli ampano usira ke dion to te beba ampano wala bi meo ikan bisia te minita ibugin katein da pera awape na noa amen tau sa ana ko ni ka ro ko kai ate me to amen swai ipakatemale no pai Dapat. Kurapa sati, ti nakalaki am sira kayo, iron te minita ibukin te pota kina makuri, ibukin katin apera, tau te akay na noa, ay honorable Harry te kais. Te sati, te minita. Korapa speaker, okay po tingapong nga po kayo, yari isipanan ka kamauli, na ko'y nakoy na ni kapani inaron ta meron te nga po nga yari tay makain na wop mo ko ratrawati na ito kain te potagin mo kuri ari yate bukiya te tayo yun nga te panan ka meuri nakoy na ni kapani kanda ba ni meuri ayo te kaya ka te speaker rapat sa te yari ne na nasisirak ay kukuray ni kaongo pa yasan na kumanin tono pa'y takanima pong ay wapi matawa ng November wang awapi manimawa na kuya councilor ni kapani de itaki man apaya korap De minita, monam sira ki sati akornek. Rapati alakayakati ati minita kalnyak ako ngati trongon wala skari kemen na maguro ya pun nang ben teriti malinti temalin no pai ngaye pas pano ko malina ngo beto wanan tu weekend ireng mai sei ka tang karo ko pun ko ano ana bia ko ngai te minita ta bil mai ne sina nena kai sina ko ano songa dru ba ya kina ko ne manin temalin no pai ya kana ko ba tan ngaki mina me taro ta kariye me taro ngayere alang busi kan be yang tira roi ta kan te me yo De minita. ko ay kai tawa de sati bokan na sirak ya ko arang apo di yang ko te tamakuri are may bukin na rongo yang ikaw are ya po ni men anaron na ba ko para tayo kana ko sira pa pa sante ke taman ito tayo may sindam mo na pa yang ko ya po kampon nang kay na no ya pa ro kon tumpa tapon tanga sa sani kana ko mi tabi sare ito ba ang kay tangkara hang ay bubog de sa bubog ba te tarik ta ba amon tayo kana ko ya gases ba nang din kana ko taman yan ba hapon kay no kain nam kana iswain pa ka tawa ang panahon kaya harian kana ko te korap Kauan bukan am sira ki sati akornek. era pa te minita ngai ko pun po to tanai ro yu ngai ta sama ke ta mo te minita ya spokonan ta so ngi tan mabuli ya spokonan pa ka te mani ali alang ka wa ta titing ko no antira te ta kausa ki pare men ngai ra ya penting ni yamani ari yo so ngai ro te mani me seki ko kana ko karo ko ro ko tera te ki eren me taro Yari, kana ko bukan am sira ki te sati. ya roi ta ka ya ta wa yamani ka de be yang kana men ta orang yang ngai na ngake to ro pai kana ngai era kakapos si korap berat beres
Minute. Rapa, the speaker, karauta na kon te sati, paganga po si te wake nga po tapira na pa kameruan na naman te taputan no kanga siya pa ikata apa tapi uy bugin kanga po te ta ka kuwan roi pa kan pa apon sa ke aida kain ta kanuan ta kain pa may to ba ha naron na resesan maruro mga iya ari na ni kana kon te tayo kay ya ka kuwag pa ya pun ya pun destroy te tamakuri ari asan ni koroya ka kain pa yang ikarauta ka no kon te sati ya ko sagi no na pa ai te akin na ikai pa te tota ai kana ko nang ira kinap nga po si kana no rawan te pero ngante anaman ito po tan naman tan pero yan tabi ari sinakamano sinapunta rin pa nakabunga na kiroy na kon te kanta ni nga kanta ni nga kaya te speaker ma te tayo ito ko pa okay ya pa yang ya ko nan nako pag naubusin ako te sati pa tiraki pon te mato ni ko ngaya kain na pa na bugin te makurin maintenance ba akita ka nga na pon ito ko ba te tayo ato yan ako roy te wak te speaker trap Kurapa. Minute. Kabinan bukan nam siya sa tiya kornek. Rapat minta na nakiyak. Tahun na to yakangatan makurin tin ta council ya bayang ke punda amtan makuri kai pare stabo men na ki on me kinaya ara tan makurin ara bota no ameta ke kon claim are pon me yamane tamane ya sanna an pon dia inte ke iro yo an me ngata ngira kitira to ta ko bangaya na kabenwa kinana to stabo me a claim na kira kain na bawa ya bayang ya ni kan siya ng konti minute kasi nga ko DW ari au kantere nga pan clearance mayroon ya nang kami kay ya ki mga kokowaki ya claim marabutan na mato akatawagin ka tirain inta council yo ya ki roiri rap Kurapa. Sati. Minute. ko kaparapura rin kinta pa ya sa digi na kuya kain na bayang ako ari yay ka nga pundara hara policy ari si wakin na mate tan makurin te ta council ari tabayari ya bayang pa kato ka harangan kas katayan kato ka te makurian taran nau sina konte te tokin nokito ba pare ibugin na pa inari kaya tay inda taraya pa sinakari kaya manin no te sinisinakan din mantain ko kaya na kuya te tanan council bayang ikarauta ka kay te kinayo me bayang tawa kami sa suanga ki tanan kiraka kami sa ganako ki rong yete te mo asan kongwa ki bugin aron te maintenance ma tetaya irang punto ki irang pontiu sa kanga yete sa species ba pun na cream ba yang ni karoko punang warire ki karoko tetaya rinang tokya ya pundo ko na ba ya pundo ko na tamay sa tubuat apunte tanga ngayar kanga si katayan taraya pa yara ki ya pundo ko na tetaya rinang tokya ya kanina na bando ko te claim at tubuat apunte tanga te speaker ngayar kanga ta pues si ante bebaire na sinora ki roi makuri akande pa akaya na non te takay ni bebaire ke ngayare tapos si bena ma asanan swagi te council pa nakabay siya ari ki mandara office nakabay siya karawa yo pa nakita taninga kain na payang ma au kan taninga inang niya sangkay au kan taninga inang niya mga kita pa kamanin nakuya kain na payang ilay tari kita takarauta ka na konti te sa tiyo takaparapuri amat japapak dota kindare asan dota ke yana putan namat au kantari nga inaki mangari ke yo Kurapa minute. Ya penero ra ganan sana kon na sira karimina on pui meruewa nampana yan rota pepa ayora na te pakay grunte sa dito man na karina ka may taro tinayita adi on ro to ani peya purayeta kokwa te sate Korobati honorable speaker kolnya kay mainay ito makara kiti takano sila ko ya kaldisi te panani ka mauri na te nga po ngai kay spa monte ya rite ma raw ni taroy ta te raw ndanti mi taroy ta te mi ta karinya ko te taru te man te ari satia te man panaran an ka mauri ko te honorable speaker ma kanum taipura te president sa karinya ko ma ta kaumen minute te tiritan ta kaita raw pon ngai ta tanti yo tanora Paran di mewa ti merung sa kamauri la kamde ni mewa. Yang kuring kan ni
Tapi au sila kia nampan walit merwawa kangai tekan na busia te tau teka diki te mini teka riniak ale tapi nai pa kona anteke tenal misi nonia te tarika na kon temem on spaspaki ali katia kina non kawa no itarawa ita diki ni kawa agiarang korokona yei te tarika yo ita yo Kurapa sati? Kau bagaimana antauran ya bersih? Kurapa sati? Anak sira kayu bunti temete bugin tebota kini makuri bugin makurian kira-kira ke kati metuan kurang ya honorable teke wataras. Teminita? The speaker ko rin kan kong wati sati temenna kadine ke metra wati na yata. Pa toy mo tawro yo tapon makurin wakin at kadikira ke yon nen te tarika na kontemem mi bugin tarawa yata. Kurapa speaker. Kurapa teminita? Mon bukan nam sa dia karinek? Narabati honorable speaker na ana kaya kati teminita ni nang kalinek ay ikakowa nana kaya ko ilangin tangiroy kyo ilang ki ko sige pa yaki ko na ano po ay karo ti siya ay sa ito roy ki kalumutan misin kay na si bu siya ti militan bukan no sirak na bu siya ti militan kaliniaki patano ko ninga ya na tawro ya na potagi ni maguri ya ti misi di karo kono di bu siya ke tira mo ay kona ni popo kiai na kon na bu si kain na tarawita kay sikakowa pa tiran puntimel ti tayo. Berapa sati tauran ni urauran? Berapa sati? Teminita? Kurapa speaker ada pergi sati ya kadine kin botokan na silak. Ako wa detail yo mo ka ngay mo ner silak tira mo kure ka kuran krok. Yen kay mo kure ka skoro ngay mara na botakin mo kure pa. Sinakatayan ni koki sinakasay tinan katinan na nakarikin ko te kiri wasan na may minor ka ngatinan dan der ka yete ta ka ka asos pagi na kawa ar ka ngata kapa de flat ida wo ida pa kapa no si kai si dan na kontinan tank ma tibi mo anu mai sinti ta karikita kayo re mina yon trawita yaki na pesen ta karikita kaya no yaran kan der ko rakin kaya na kata yang kain kasay mo pa kay pero ako nanti mo ta kadirik ano tayo mga kwasta karawa ako nandun na yatangyo ako nanti kay na petera dan in meya na yakawa kin yata po ikakakokor tibi mo anu mai sinti te tera te payo rakata nga pa nakanya ko kan na mo kuriya nakasa tinu ay nan dirikay tibi me me wan kan nakasay na kon dirikay na ko krabat speak Kurapa teminita? Kauan bukan nam sira sa dia karinek? Ilang daro ba ti teminita karinek intin an tin po kan no au man silak ti tabon ti busiliki na konti ti teminita ng karinek kona na ana bota ki ni maguri ti mise di kana tan pe kaunti interan ni kawali kawat pe wali ki kawa kya ana ngin rota ki ni mo to menti asimaguro to beto ti tabtuya atana pino kaina pe ngai bota ipon ko na mo dikit tanin ti BUP irona ti yo na isila kon nori ti tarikan ti tapoy kay ko wa pa nangin kawa ti lora ni tarawitan ti animeya ti tiran na tarika ti yo usit Kurapa sati? Teminita? Kalau speaker pergi sati ako ya era pampubusi ya abundongo kano tabur makuri ya ngani ya patape yeto wana yo are punene para ichen dari yonne para bugindong rami ari era rami tang kwara kanga era para ichen season kari kita kaya tai to na kai no konti out Thailand assistant technician rekanga ana tapi nang kan dai seksi teran paya se wata ki tapi the ministry ya ki yon tarawa ai pun tapi na para ichen cari yon na ana island nan ya re ko ngani tenan bubusi ke tenan da anna bubusi ne bara ko imitante kamene na yara o matai kai para na ka ya ka po ki ministry amena ya na yara segi de pon ka shira pon de pon tautek on rien nang fully utilized
yon na betera tangi mi na mi kawa ana ko pa ngon digi pa kanon na yeri po sina kon di ko tay kay ako nang kanili makuriyak ma era ana ko karawa te sevi mo yon nam kawa kana ko mona wiyakan ako Kuraba de minute. Kabinan bukan ng sek sa di ornek. Klaro ba ti Honorable Speaker ay bunagi bukan apa ay punta ka kahit tao ti panani ka para pa ti militan di kaya kan ti tinan sila kay kanang tang roy may role. Si kana pa si kahit tao ma ano tanda pa ko ti tirangi si bubisi an kabile ay nakon ti paina ma natanda pa ko kana ako nan montay nora ti kanga ngay pwede ikaw at yasan maliwag ti ako ano ginagawa pa rin ko ariyat ti kaya ka mayroon ariyat. Kuraba sati tanong dasar karimi nangan nang panay sibi meruawa. Ayo rin na tapi kakiron da sati ya kadinya kitman na may paya. Honorable Pedro Atenpor. Te sati Honorable Speaker, ikan besi ko te minita, ako rin kota kindairei, paya pa kaya rongongon anak kauwan CSS, apaya, kuraba sati nakakakam sila kayo ron di teminita ibukin da bota kina mokri ibukin di terire ay honorable ruwatiki takayar. Teminita. Koraba sa vale wayo kaya totek era pa tesati teman ari me bayang bugina sirak ay green nang kakana yun totek yasa tu sa yon tebe ali nati yon ye an kawan chi sa bayang ay sana bet kadratara o unikan dissa yon tan ki yon tebe ali nati ye an kawan chi sa bayang Kuraba de minita. Mon bukan ng sila kasi ti ornek. Rapat te minita kanya kami anak kaya kan tayo naron to te kan te tusa may ausa ki enawak ni ngai te tamakuri nekatiti yon na anak kauwan CSS te apara be yang kwa ya ta ya sa takatapin ya sa te tusa enawak ni ngai te takatiti te yo Kuraba ti sati kurab te minita. Koraba te sa vale ya tau ko yon tan ma ay pun si karakel manana yare pun tenere takay matran kerap Kuraba de minita. Kawan bukan ng sila kasi ti ornek. Ayo, ya boleh bene jauh seri nak kan ye, ya nak ayat jauh sayo, ni nak bene tiri kayo. Gua kata kang apa ti cepel, ti teman, naron ti kayak kau kau tai kan, kan engai ya song kan be, atau ini kini mana no, ya wah kini cera, kata kini bene ayo. Kau tahu tiakan dari apa pun, jadi tara-tara tak kata umar ya kini naron tak kata umar, kaya pun kali ni nak kata umar be. Kita iri kita nggak tahu kan aku nanti apa nih bobo kayak ya kabir maka kita yo. Kuraba sati te minita. koraba te sa vai ara bate sadi me bukan na stake asta ben kaina sasan ka ben tebenda kan ko yara busi na ko yara ra tebron batnes begin mana kinte chese sai ko wo to na ya be yang to na o trawayita an kai asta ben tanga pon ra ara busmen mesem na nin kabo ka busmen ka ko kasi mga rimina sa rimina nda rimina ra busmen nei kai rap Kuraba de minita. Kabinan bukan ng sila sa ti ornek. Rapat te minita na kaya kan ngalan ako kangai kali yang wagi JSS yon tarawat ini no ya pun sana ben de kapalan tawron din ako te ina ngai la lang ini kang agi makaya kini mana ta yuri nga kaya kamu ko te ta situ tana tai te speaker ini kan te na ministry te minita kan nek de ali ata ko pa
te kan de finance mo ko kin ko pa na pun ka kaya man no ori ta ki ma sai no sai na era ta ve chana man ta yari ngai yari ta skona ni ta sa un busena sai na kana pun no ti ta pa na kai na ta mo kuli e trari orang kali kan ibu ko no kon yo pa pun ta ka ko pe yo project tri era Koraba tesati teminita. Korabati tisabe arabati sadima bukan na sega dengan anak itu tanah ko nan bayar asapang kay bubunian ko teman lesson na receive na pendekin naki na mga yedra mga uli pepustra titunan na yung ngayari mga kapay na yung sa mga mon ta din ako nung da ni kam siya men no ko yekta ko tipo ma sagyan ang kay yara arate mati temon tuna dito rin naman ng aratin meron mga ibig sa mga suwanga pinapun na kaya sa katil busya pinapun kasuwa naman nangyari niya ginda cheeses abaya ngarap Koraba minita. Tanong na sila karimin ang panarwaboy ayo rin ang makagirun sa di naman na karinya ka metro at yung nakita di ang rol tong ano paya proyekta kokwa tisati. Korabati honorable speaker imanya utare ko uwan sila kinon ti nga pungai iti meton di temero mi traoita may pori kino kubota ataruwe ko women ti minita kanina ka sa ti temenna nang ti panani ka mawri na ko ide non ti nga pungai yo kam de perni mawri Iburay dapat kau sila kaya ng panarwawi kangit ya kan nabusia ti minita kanina ka rita penai pa ko nanti ke po kaya kan tiono te karang itapon puota di katian tapon kasiran na iya tapon dan mengkaya ng kono-kono te tari kaya tiyon way mo men te ko iya din nako na konte kao antukin santo patirik on day ta kinako antukin tiante na kite preschool ari wakan met kliniki tayo Koraba sati. Nakakagam sila kayo, iron ti minute bukin botak ni makuri, bukin makurian karikila kaya kati metuan kora yon report kayo taras. Ti minute. Speaker ko rin kahit awat isa dito man na ay men may tarawati na kita na nasira kayo amorarari ka natatawa na kinano yon na napusi ayo kaya kana ko na ayasan mo ko yaw tan makuli pa awaki makuliya ami kayo na ayo krop speaker Koraba ti minute. Mabukan nam sila sa tiya ko rin honorable speaker ay kamawra ka ginupanay kayo kaya nganaw orang kay ti tion way kay no liit kay no ala naging kimedimero ni kimali di na kunti ti milita kanina kimana tan mo tapos sibo kan ti sila kisituan pa yesel karo ti Sevilla kanga kung oguron ti kaumen ni meya kun na kam sila na ti wata aron ti kam sila ti men na pa yesel karo ti Sevilla ti buina ta tapon in kasiran ki dan pun si bubusia ti milita kanina kingana kona hindi karo ko ti may sal ti pimatinuang kay tao ti tan Sevilla kinuri tapo ki tinua ki ron na ti tapon kasiran ne ina kate kayo tayo Probati sati ti minute. krop speaker na pagkisatin buto ka na sila ako ti temo mo ko dere ko ya ko kita na atoy ko ko kita ano temo mo dere ko ya ti pressure na ko na tapo ka ang yatang tang ar ko na irin ko ma'am council na ko na wabi sila mero rokin na kang to wane simsim dan ti pa yagi sipati temena wa ti simsim ay to pa anang kay yesen na tres yesen saron ti makuriano kanya man tap kanya kam tangri kan ti puina ne makurian kayo kurak pa natari na pero makurian ti pressure pa wala na naron ni repos tinu mo ne yon ko enen kanya karo kay ti kamete pa yon kanya magmo tinu ay mungkin tinu na taratari pa wala ti pressure ti tirarik ang kanya ako ng kanya mga nakon na rin mo na kano ante makurian na nakatayo na kanya mo tinu ti daya kangay wa ko ay mungkin kanya mga nora ari mungkin naron na kam kanya no ti puina ti tap naron na ko ti kanya ti sadi krabate speak Koraba ti minute. Kauwan bukan nam siya sa tiya ko rin naron ti tagin na ti
Honorable Speaker, ipan na kyo po kanti, ang sila kime, tapos si katan ti tongra, kanga abusi ti kanti ono yung kane, kung kira ka may sinar ti buina no konti pima ti ruma, kanga pisi ti busi ya, makulin no konti, ti milita kalinya kime ana tan mo, kaya nang dara po riya ti kaya nang tangiroy yon, turo pa tinoroy, may turo, nang dara po riya. Korapa Tesati, the minute. Korapa Speaker, ay na parisati. Ako, sa nutan na kon bai kanon tema kulit mera kurak. Atara ya mang roy na. Ninga yari na kunan ngaki ma ibugin tongora. Aya to kariya na kon kay kanera. Ada tabun mo kulit di PUB, ndaw na kay makanera. Ada department, ada metra. Korapa di Speaker. Korapa the minute. Ake may room di sati. Ang kanyang kaya apan daw na rin sa tiya ka rin niya kaya ka na sirak sana ko na sirak ka rin mina nang panatin dua po yung minamawa o iyo ari na makagroon sa tiya ka rin niya kita man na may utari-tari yung Honorable Sinian Raya sa tiya. Wala pati Speaker ko rin yak, nga po ngayon ay kurin tabi ka. Ausra kaya ka nga itiyakan. Kung natin minitaya ka rin yak, hindi MC ya. Hindi ko ang matumali pa iyo. Pagay, iyo po ka tauroy na kuya councilor. Kaya tima to, nagikona ni kaputa yung landing craft. Mungkin po friend po ito pa. Hirap. Korapa sate anak kaya sisiraki ron de minute bukin tabota kin makuri bukin kati na pera tau tia kay nanwa Honorable Harry Tekais de minute. Korapa Speaker, ay tauri de sate na sirak ayo kaya Speaker, korapa de sate yari na sirak ay kukurin ko ngo papuniya yan po ka tau tia kana ko ya councilor. Aki iya ya asma koro, dita kami apa tadi. Korapa ti minute man bukan nam siya sa tiya ko rin yak. Wala pati Speaker, ilang ina pati minute. Ito ko kanga ko kulay yaran dangin to paname. Kanga iya kinangin nota rawi pati. Ayo kanga sa mo na punsito po kana ko ya asma ko lagi sana. Kanga pa na usiragi Ipansi kindness raw yung napunti. Ang aya po sin the council ang ayari katumay ari yakarikya terita kaya tamaro na tanandas makuroki naroon na to ang ay terita yan ipikasiki. Kaya bubusi wa po ari po niya yara bubusi ko ari yak ito kinta bigyan tayo kana ko ari kay naman te tension ni ari te ang atira te 4 stroke ari ito na ano yung nari 2 stroke may yabu siya te minute tirano ito po kay nga katiriya kay ayo help Korapa sati minute. Hirap naroon na rin takapara-para ini metawa naroon na ba ipon ikaw te yay taman ari pon may te kanga te grants ari kana ko mente may rora mente the ministry kana ko na ko ya nga kanga te support grants na ko ya councilor ay ngande mente may sane span top tari ikat tibena ko kita may sa awat nga tinupo ko pimeto na mensipan paano ko teman yan na po karon kanga tumaya me ayas makurun bugin ponte aya me ponte pa ayara kanga ante tibubo to na kanga stop pa ekonan kanin boto ka harun te ta maninakin bande the landing craft bugin mamanangan ay bugin tumaya kanga te tibubo na kon nami asma ko ani ko kumane we ani bikas ay bugin kan nam rong de are to wana te sedi yasa kan kangapun berang kon te tame yo pun te taring akin dari mayron te IDO men te yo erang ka kure ke asa te makuri hangkan de yasan kawara ke kinaba te kanga te be pa yon ay mga pun taring akin hangkan kana angkong kana tayo ke montain de ke marin nam karikira ke yo te sedi hangkan de ya ipopo kinaba men naron dari te akin apun si tame ko are tawira kaya ng kangangaron dikin kanga te supply kaya na kunan provide te
tira kanga the costing yon the four stroke ya ai te tai yo ya ake takanga pa eri kiro ya kora Kurapat, minit, kauan bukan ng seleksi dia orangnya. Kalau the speaker, kaya pun daw na benalo na nora pananti military. Ako sekarang para panakon narito po karete sa boot front tadi ako tapon tanga. Ala kana pun kana ko pun nora papakin tiraro are may mente panakon narito ka sa pun tiraro ay kapanya tuwa na tapon disrong. Nako anoki ako pun naray na lang ano pa ako tanga. Tapon si daw daw pa pun ngapusin to pa yari ya bana bagi. Pero ari pa yang ayay yani kahapon kain na tadi kanta ni ngarti anite the motor tinsin yari nga the four stroke yari pa sa Ukraine pa nung panahon minutes as kung nga pa tirang gano pa gawa ko ande kan no tawa ako na po kaya council ay erap Kurapat sati, minit. era pari de satin bukan na sila kaya kura pa naman kay raw ko pun dawagin takapara-para ay tako ba takapara-para na ilian na matamakuri era pa ba are pa sa katayan giyakinan sa mga nora mga tayo mga puti kita tayo mga review but may sila ipuntaw ayo bugin makuro ilang kakuha ya papag amra apam sa tiya are pa sa kain mga pun mga nora yo na kon tayo apong kay mara ke ara pa dito Kurapa, minit. Jadi ki po ake yaro nonde de sadia karinek ang kanis lang nakon nara sila karimina nang pararuab na tuwan. Ayora na ina tapaka kiron de sadia karinek temana may tarawan na patina yata. Ayan ro to ngani peya. Proyekta kokwa. Te sadik Kurang pati orang pun speaker kau ni kata kalau iman ni ino kan no sirakan atau kan kau kali kai iman tu kan no sirakan yo ini kita kita mana tu mana ni kan ai tapi mesti kan ai yo yang buat ko ikan apa ya sen takin dah ya sen kita bukai atau kalau kita tapi kaya sirakan yo ayat yang apa naun kai tahu kan kalau pun kan tu presiden siapa ni ay bukin na kaya santo kang kaya san kaya gina penalti o sira kayo ya busi taon na kinatayak. Berapa sedi ko taon ay ko taon ay berapa ya taon na kiti sira kinkannya ya ron di sedi ya karnya kinaron di kaya kanem koron di to tapi sanong kanin kon rimina Riminang kan ni punti sila kaya na nampan natin ni puy matuwa na mayor na tepa kakiron de sati teman na karinya kamen tepa ko Christmas kantan ajon ro tiripa tapi de sati Kurara pati speaker ang kay nang sabay mga tira kinon Tinga po ngayon ay pun data ni pa na ni kamiyaw na ko yung nakain naman tayo buron na ko yung ngay rakistima tuwan nang nakitimew o tiki kiwas na ko rois pangaray buki yakain kinibas panayakain Christmas ya mo ang timanguri o kam na ben ni mewri Despiye kay kukurein tapi kau sira kay nampan na tinibimati wana yon tiyo tapi ay pun na ukay si wana ben si sirak o ka ben si sirak yan tituan cases akangay tayakan Nabusiya de military tabi na iyo. Payakunan ko roy pikan o taura. Ibukin kaidan kawaiya po sinakawa. O peoya tourist. O tabi warik. Hindi nak o nusinak. Hindi rawari marinan ronton. O tiyas makurore ti Cook Island Christmas hidik. Nipo ka tekanganga. Tayin ti bonorawa. Hindi bong. Kurapa tesati nakakakam amsira kiron de minita bukin tapota kin makuri bukin noro itamen mamana the honorable Alexander Tiap. 2 minita. Kurapa tesabay ayo kaya kan select sa dia kan may Christmas. Iguring dia kin pa
Yeye na karigirage o buta kini makuri wakin da meterapata at Pacific community ke de SPC yon karikian o katian bikan ai kai meto taurai intena ondoro ari mernen ronjun o tes makuru aku kalen bikan dai kai yasang kai ndok rapata yon taro o ye jakan tani apa enakona ndok yon Christmas ina teriga po sepai Kurapa minita, mon bukan nam selek di sadia kornek. Mon derara bade te minita kadinek singkure innong pangaya punya te kari kire ke yo adik kaya pun dokorapatan paya kan ni tarawai kai ako wata inon jiri ke naro ko aro ko yon Christmas tan si bubusi te minita paya te kai bugay nanon ditem ade naman ako wa paya beto sin bugin nang anak jiri ko na daya katukay na ba pain Christmas po ang anuwa ko andok o ang ano ba anuwa ko ang karoki na nun tindi kaya na ko tayok Destati, kurapa destati, dati am taur, am Mike. Ay, te minita. Kurapa de speaker era bukan selek sebai te Terong-terong hari ye kayu kaya kata orang sebai tuan banan main tung diri kaya sebai kau kan sebai ayo sa ni tang kayu terapa dah ngai emarin na ayo sebai aku yang kenal na pa na wera men noko arun ana mana terapa ayo sebai sinakonon ani kaya kina mente sa tora puta kina makulun terapa na ako na bento ko ayo ya kan aron orin sadia barang kayu no kayu sebai na ani orang sebai ye punya ye the project day punya hari mana ay kan dari ada pun tapi na ba nakarokoy business na siya ani eta benita kite au puta kina makulun bento terapa tayo yon katayen te kapten yakin roy te semangan hari na namanya nakarokoy business makana ye itu punya sebai erang taurai puta kina makulun na ni kiperan sebai Kurapa minita, kau wan bukan nam selek di sadia kornek. rara bari kaya kan ti silek apun ti bukan ti silek ayo ti sebebay tena nabubusiya ti minita patirang kana ako na pen kapapak katiya ni pikan metauraya na kontenan na si makuro aginanuan ti tenam dikin ako Paris Poland mereka nga po ni kawai tenan tuaris inuutak kay siya ngoy pa na punutak kinaki apen dia pa Christmas pati pa ni kapoto ke abay tenan tourist punti bubusi nga na ako na pen extend ake taura mepikan na kon asima ko na inanwa motupuan motutap Paris Poland korap Kurapa destati, na nabangan de minita mari ayo ipiri sila nukun nam dari am sisira kaya ukan taring ata ane tauro ay minita na an minita pa ino dari na kaya banangan ko minita Kalau ada speaker era bukan selek sebai aku ari ko sa idora de klinik sana sebai kai buske yon de adangan terang sedikit yang yang game ada pun tapira ay kai sebai me sakarawan mga idora de dari narin de klinik kai sime yon de takarira ke emari kai sebai me nak rom de sadiba as no take sebai pun tapira tira karawakin kana kurawan pemanangan deranda sebai normal na sebai Kurapa de minita kaminan bukan nam selek di sadia kornek ay buwan na kaya bukan ti sila kiti sa bari karabari kiti minita kadinek bang iyon kaway na bayi kayo ay nang bunwakin na kawapun nung kain Christmas to inon diri kaya narok manang imuan na nurita ura ay karupirupen apikan apun na rapubusin ako yan ang kain Christmas bang nga nati bayi kayo yan akin mga nakunuroy patukin namin ang kadiyak awan mga urihirap Kurapa destati, yay kaya kanan di room de minita ya pun ko kani sang no na rimina ana sara kani apu mau ya nora ti sati ndi ngapo ngayo ya meru yang ano ko ti sati ti man karinek may makin honorable Pinto Casa ng pandam sila kani apu mau sati
Korapa, Honorable Speaker. Ako, ira pa ba sa mga wati nga po ngayon? Ito ba kao sa mga kamaurira? Noon ting nga po ngayon. Naman ako ay yaron na meron sa tiyar timinita. Kaya na pa huwag maging ka pa. Ayun kan kamaurira. Ako Speaker makain am tayo para. Bristins me takumen minita. Jadi tentang kaitar tante. O tanong oray noon ting nga po ngayon. Kan pa rin meron. Kakain ka na usisira kari nampan api mewo. Esway man na siya ko. Win na nakakayat tayo kayo. Ibugin ka po na kuwakin. Anamani ka ba at it. Ikan sisira kinita militar tayo na. Paya pa kayahan kay. Tsaka kayo. Kura pa, Honorable Speaker. Kura pa sa ati. Ang nakakagam sila kayo. Iron dimini tayo ibugin tapo tayo na makuli. Ibugin rong ito man. Ang mamana nga. Ay Honorable Alexander Tiap. Dimini tayo. Koraba Speaker, awayo kaya kan na selection dia kan may makin. Ugureng dia kin pa ya kiri selection kiri AKL ata bena bangkai an katau puponga makurian kapono kon de state 100. Narun teina angkai. Makuria yo kainis me kitani ye jonar ibugin kosna kon soani ki ben teina o rorona angkai. Kainis me daronga ayo makuri aika asan karawagi ikayeo pun asan karawai ikayeo pun kaisa kasakin tamakuri nungkoge yon tin awaran tuan kita ayo karawan takatau po yon tuan kita dina awaruna engkai awai pun kakayan kampana ake anayai nanuyan kapo hingga kiye kampana aika ako senorian kan kapua tuan kita ayo AKL tapi kai makuria katabi na kuan takampana ari takapenian tamaro anak tau bu awaran na po pai tepai yakawagi iron AKL pun kariken roy takapenian tamaro jero po pai payang naki mangoki takang ari regen ko yon kapuna ko na ngani kibe at kasa ari sukun karuang kai. Nida kina ai kai o pura kina makuri ite me tu antara titrayo. Pa ina na koroi on kasak itu bobai dite ya ako. Cross back. Kurapa minita mon bukan ng select sa dia kornek memakin honorable pinto kasa. Kurapa te Honorable Speaker yago kai tawana pate. Minita kornek narundana nakaya katapanin yang doy tera rongongon ti kang takatauroy kita pero ngai pukintuan kita ayo ti Honorable Speaker hari yai na pa tawar kakay wari di Honorable Speaker sirita kita tu wari AI kan ako apo kan sila kaya siko ti sati kang ayo pukin dari partuan kita ayo korogin tangaru borwopi meaw ay katiin kakaya rong no tapay kaya kang sinuriang kay parit tuan ki bayo kang yan service po ke ay ko kunan bus o to ana certificate of rari within is nabe ay ko kunan ke ar non nante yo kay kang sinuriang kay ba to inang punake ana value kabarawul di sati kan ako sirak ya busiko korba o puspil sirak kan yo konti minute akadinek Kaya pun Quran ka po na ko kumani ka payo naroon na ang kayo at ang kay ke nang pun nagya anak ka po ko rapati or pospi kurapa sati minita tetia seit yai ka asan ko yung sa dai ang ay sinarin na takataw po kasi yes katila ko ka sa dai yagi karketi yai pun karketi nani sinya ke pun ngai ka atra arun to ani ba sa dai ay ka pun ro nori asan ko wa kampan nori to ani ba ay ka interested nanay ayay yan mga suwan interested dai ayari itok ba ayo gakan sinek yay kampan ay ka atau ren nori yan value takasa are menai maira agya ya pun dia wat nang or that's it yan value ay ka start ya roy pasinagi repeat the same thing
Ari rin ako nakasa sa dahil. Ay, kuraba, minute, kawan bukan ng setiap Warniak. Korban po speaker. Kangaya kikan kumya ta kasa ta sabay pare se ka usi kayo bukin ta kasa ke. Ayar pun nakia ay malabi na be non ta iyo ke. Ayar na busi minute ka dinga pare. Ayo ta yang kay. Ke. Asinagi yo kira ta yan ke. Matapaya ka kay pa. Tapayari kinon ta iyo sabay. Ayar na busi minute ke. Pare ngayon na pas kakaya na para araw ko ya. To am baya sa kanawa ako man kan ne. Ako mit kikita ka nga si interested ke si Hanroy di sila parang ana ako mit erang kabuk makana pa si interested kita ka nga si yang nanuyan taraya anya kan yak isway ka po kurabate temti speak Kuraba, sete, te minute. Kuraba sa dahil. Iya kunan kang jatay bigyaw pa sa kay sa dahil. Dari isi ka kuha pasan ko pa interested. Okay? Ay kakini enakihan na value dira the shit. Isi ka kuha at kaso na anak kayo na kayo nung tan ngayon. Parihan to ba yan na mau. Apun sinisiniyat sa dahil ti kayo. Kita sina na ngayon ko na korik. Tuwa jo ay ka na ay the shit era on zay. Iyan value. Ta kasa agya. Onak merak dan kaya nakai, pan ekonomi. Ayah di minute ade komponen ada rari. Di sirak polisi di sirak ke sakit di memang ada terkaun kita terage polisi di sirak ya. Nah usin kami na bang kaya kana da pun sirak naron yang anda rari, yang anda nomor ya mi mana pen memang ada payo. Di setiap hari nak kabenan bukan nama sirak. Korba ano po sabi kailang kahit ako kung kan ko terari kang di hari sebelum meruro yo terari tidak sih tidak yo ke ako ikaw para pun ako dimilita kanaron patoy yai terari rota kina kita akan ngatawa yai undane non yo merpen na kya payo ano man ito po to namat sabay ke o yai tabera para ngai tanti sinaru mil bay kasan dik sabay ya ndapan ka para pun ako taru may tatarin tayo. Kok anak wam sirak? Oh, yang wam sirak. Kan yang angai of sirak. Ke pare. Ya men ti yante tiri nga. Tari ke rangai pondok. Ngasa kina no ba. Kalau kena kita itu an pa yo. Mari ameli non te open area. Ari ro ye te tari metera ke. Angan pun tiri ke. Anga. Parang pun kapon ko ba describe. Tahan ni. Aus silakan yang ay pun kawan itu minta apa? Ay pun describe korp. Kurapa sate di minute. Koros bari karang tiya kan te way tiya ginari waret ngapun ari ti nakarang tiya kan ngoi taruway kan te tirayo sa dai wari taruway makinay sa dai wari kumkumir ti tiya sa dai sa kasi lang ate wa iswede wa describe sa dai parte si makuriang kay sa dai ayos na busigo kasuko ira patapir karo kon na rong te yai ro kai kai no kawo ye nangong banan te yai kai antai te yai nanta te ona tan panda pun jakan lawan ke ngan te boy te yai ko ti pen jona ko ko ya ro kai no ko ira kai le eri me tau min kai ka asen karo ko te boy ye sa kai ye te makuri on te sa kai asen karo awas ka kan ngai yesen ka ni panahon ko kiri besi to ya karo sa kai tatan ngai mata kasa pon sway eri ko tinang that I want the trash awan ya kan ka tinang kiri besi Ay kurapa di minute daw ba ya mata ta kaya ka kurapa sana ko ngayon ko narimina ada pun penya kanuan na iyo sana kon ti sirak ni mina na namparan na meruwa Awayo rin na makakiroon sa titiman na karinig may tarawatin na no. Di on ko te boy why. Tas ati. Raba sabay ayamuan na ngangay pa at wara mo
Muina tarawati na inan. Muina tisati at nanatangira te atua e maka na nainga tarawati na inan te pantopa. Di taki mau konauri. Yaro dia na konti presidensi akadinek. Na konti kaumen ni presidensi. Na kuya minita ni kapane. Na kuya tanti ni kapane. Ayoko ke na kuya misa babae ako dinek. Na kuya ang officials. Ay mga tandikati na kuya tanong ra. Ay ka nga isa babae. Pa may kabinano. Kam na pa ni Mauri. Sa babae ayo sila. Tira, ang nakainipahid sa tauteka, ibukin si Pantay yan ipusin na kawa, ibukiya kain na pera, at tarawati na inano, at epanto pa. Kuraba sa bahay. Kuraba di sati. Ako kamati amdaw, di ako ti sati. Nakakaking kanyang sila kayo, irong Teminite bukin tabota kin makuri bukin tiakawa ako pa inaramero the honorable Demartake siwo. Teminita. Honorable Honorable Speaker, sa ledaron de Barani Mauri Melo di Satia Kalnik ano ko imti Honorable Speaker ngayon ka pa ni sa pinin may manepa dan man di tabong ayo sa Tesilan ka pa ng asan na pa ni Melo oyo wana kaya kati tawta ka na kung na nakakati sa select sa Satia Kalnik Yukurin ko ang sa Satia na may tarawati ngayon Tepan topa. Payan na kayo ni Pay di daw teka. Ibigin sa sipa ibigin po sa insin. Yan makoro makurian kanigiri kayo esuko. Nakon na Pay the council and TUC. Tanti dito kay Maya po na namin. Kuraba. Honorable Speaker. Kuraba. Teminita. Manbukan ng sa Satia Korniak. Kuraba sa bahay, ari pun tarawati panto pa. Apun ikay araw na nuna. Kaya kikonan nang inikipiuli. Pues ito wanang kaibukan na sila sa bahay. Phase 2, makuruwawa. Ako nantay ako timinita. Nano ang ari kitarawati na inan. Ito ni kari-kari kisipan. Tibusiyan sa bahay. Kuraba. Teminita. Kaya ba ito bukan na silagi? Bukan na silagi, kaya na ito kinakon karakali kisipan TUC. Ko at Honorable Speaker. Ayaw ka punta ka nga na para iskas po tawa pupusin may peso. Ebo na yung kuro sila di community yon di peso ma TUC. Ang laro na basta ng tayo katuay ang ina community sa ikayo ilang mutahan ko tamay sa tamay sa naman ako dahil namakura uwayo Honorable Speaker kapanig tamay sa kan ako timilyo Christmas parking taga uwan makura sikatayin tagit ini saki tagit ini tanan makura masakatin wala kasi pantay makura tuwan na matuwan yon may sinan award yon ba yon ipupok Tekante nga yan takarigili kayo Honorable Speaker City Bubok na kunto makuro kiyaro kaya kunani Bubok paano mga waki ni Bubok na koy di tiyan makuro na ko community na ko group na ko yon tem makuro to ito an ito iray kang kuro di Honorable Speaker na ano pa sinang katayin na hingato ay payin ka pa ni community sa kaya kayo na ayo May tao pati kapan yan tamaro as kadaradaran na iyo Honorable Speaker. Asya ka tao pati makuro masipana. Ari buboto yon may sinan na wot. Nakauta ang kanta niya pa ni bubuwag mo ano ti Honorable Speaker. Kuraba. Teminita. Kauwan bukan ng sila
ang pundaw na ron sa diya kariniak, ang kanya sa nakon rimina. Ada sila kaya nampan na nila paginawa. Yon to tepe pa yo ay na tepe kaya sa diya kariniak temen na meron nos, ay Honorable Jeremiah Tapay. Desate. Sabay kora ba o iyo te o sirak. Imindaw sinakasi as kanak ko ara rong na kondo kera ibugin nga baka baka na ko sabay penak yusyon to wara katian te ruben ibugin inhianon te rabunar ibugin kamusrawa kia talmos de bugin matang naron na tangita ki ande tua angotap sabun na kiota ibugin te tera ayak ibugin te ayak girin to kera kan sirak ibugin tera agi kainak ibugin raya kan kiribas. Kerabat sate, enak lagi am sila kayo, iron di minute ibugin tabota kini makul, ibugin rongo itu men ama mana nga, ay Honorable Alexander Tiapo. Di minute. Kerabat speaker, ayo kaya kan seleksi dia kan yang menanus. Yan noran dia ina, kayaknya semua suan demakuri. Oh, kayaknya semua nabe mah. Anak ini bayar di BBA, ay kau ngomong di BBA ba, yaki, katukaki, tu wakira, terong emang yaki, tersilaki, ayo begini apa, tu mana, terong ari, ekar kuaki, irong tu wakira, begini, tetau tiak, yon lagi, nakon anak kos, nakakaya tu wakira, yan katetianan, demakurin, kari kerong aku ni payan anak suan keses teman teman memang tahu asa kita pun tahu tiaka pertarungan tayan kos Pak Ayu pun tapi komite the business committee enang apa kay yung tuwa kira kanakon terong abi na terapota asa kita bina pertarungan kanwan ngakin tupuwi teman teman memang tahu kalau kita tidak Pak o tapi the BBA pun Cokongoran rongo ay ka-parents anak ko wagi ti tabirara takauntia o tekiro tabira na ba puntere ako guriyan to podo namin karo sa dai Kurapa minita man bukan nam sila sa diya kariniak. Sabay Sinang totally agree 100%, 200% survived. But the BBA, 1896, I didn't follow. They're neutral, impartial, accurate, but I survived. Ganeta ba, yes, and complete an investigation. You want to be there. Is it taking that one to see it was dominated by the support of government? But one I ignore. No reply ayo. Tiya kanawan nam sila kita sa diya. Bugin tera ake to reference the answer. Ngai katuko kita usi di ayo. Ngai apo do mataina. Pa inang discuss to ba ayo. Prawat sate ako sila nga mic tiya. 10 minutes. Sabay Tebaya unik na sati, anak kos, ada nang pono. Ari, katukagin to tapi pa, nguapuin nokas. Ini lu to tapi pas sabay. Yai tepira itu yang kan teman yang kata baik, yai orang barongan terus prosedur sabay. Itu kan anak kos. Nah yai tadi jauh sih yang kata, etek mana itu semua. Anak kos itu yai, wargi, ikan ada yang nak main, ikan kita benak. Jangan kan ni katiga suami dah. Pasal sekarang apa tu kan kos. Biar tu pun tetap. Akhirnya sekarang apa sedih. Ye meruru kan asin kan ayo bakal nasihat cahaya tu ya. Karena kalau ini bakal nak kami kos ya. Kau ada kan ini meruru. Dah yang pirak ni main. Baik. Anu okey sedih. Ya ki kaya dua. Ye sekarang apa. Biar pun tu kan tu tetap.
Yei uwa yei ko se kana mai na e akina beno. O se kinari kangai pa ineng nokra be iminari kai ne kitiaus o ya tu kinat. Pai me tau tu da be wa tu bonga sa be. Berapa minit? Kauan bukan nang sila kisah dia kornek. Survive. Ya pina ko na usirak. Ausiraki. Ge. The reply. Aki attacken at the Altera. Ikatoka e agent Dios. Ngier ko tayo nang debated. Ay kato girat. Aki and now reply you survive. Pugin tera. It's selective. Higher response. Oh, I can alright that be survive. The minute. Kemudian am tahu rati hak ti sati. Am mic ti sati. Dan nakuringin kami tanti, ngabusin kami karena kami sendiri kami masih dengan ada mic. Kita yang naik birma kami, ngabusin kami. The minute. De survive ek selective ra rakyat survive. Sebelum kita haroi, papukin terasa karena kau anak orang ngarin tu kira. Pari bukan aja rapat desa kita tiada. Sakit tapi tahu tiada kayu, kanuan jauh senti kayu. Oh anak kanuan senti, sakit apa tiada. Hari nanti dia kayu. Polisi tiada, anak kanuan tahu tiada kasih. Oh anu bukan. Pers nak tu kau bukan aku bukan tahu tiada apa. Kau bukan tu kanan amgos. Pasal kita tahu tak tukan terpaut yang tu tapi bagaimana sebab. Ane akan kataria. Inang mori itu kian, inang clear. Betul aku kalau yang usia aku yang sebab. Ay kataria. Kanuan tu tapi apa? Ia kita angai apa? Angku ada yang merogeng dengan kos, ayah barangnya jauh. Ia. Wari kita kos. Anak kos itu tapi miang. Wari kita ikai mana anak kos. Pak, ayah tu tapi apa sebab? Pasal kita yang merogeng dengan kos, ayah kata kita berjauh. Singkana ye itu ayah kata ni apa? Anak mau berupa apa? Anak kangaroi apa? Tata kangaroi benakai. Yang tu kan terjadi juga. Dah kan anak kata ni. Yang pun buat itu, yang tu rusak prosedur sedai. Ini masalah jauh. Berapa minit? Kemudian bukan dalam sila kisah dia kornek. Survive. Yang tidak survive. Dia agak. Pada abun katayan bina ko men to ko si survive. Yari na survive. Na iyo usilaki. Bata ko te. Jadi the constitution breach. Jadi pugintera as agisik the explanation di medo yan akiyari di apa. Oh, aku dikatakan, katakan ya kayak yon apa nawar jamet. Ani kan never defects the journalism survive. Second aku dikatakan kira survive. Aku nak katakan survive. Oh, you don't. Okay, I the censorship survive. Dia kau kan aku amsrek seti, coba ema datang kau baru amsrek dia. Amsrek survive. Wait, pengintera aki Korea. Our seek a explanation to what I concern, but the statement that is survived, and in line with the ethics survived, they keep it on survived. Pada kadite yang ethics. Kau mga pilih ako men ya apa nama sila kisah ayah kau apa 10 minit? Survived. Kalau kata benar tu kira, he approached an office of resistance. Yei. Ina tahu anak yang akan office presence, ada yang akan kaya kayu pada sang David. Pada David tahu sendiri kanuan itu anak David tahu sendiri. Ya kalau David itu kerasa baik, oh ani minda nakakai, ani katokai kan. Oh sangat suruh anak itu, ya kaya itu ampuh-ampuh, aku mengerti tahu dia kayak gitu tuh, orang New Zealand. Australia, angam yung story kay. Kano korong nam kano korong. Man to did. Takana ko bana. Ada ba ito boto namin na yay teswa. Mo ko rin awak ya to ko. Kano korong. Ara ko tamno ko kano ko. Ko to ko. Nam no korong to yay. Yo ani kay.
Poko bukina tau teka, te po yesa kata tian. Ai pun to am gos, yon tu ta tema. Na ina inano, nampo ano wa am gos. Asi wa kosi kami roginak. Enang kang ana ben to am gos. Anam po ano. Pa ina tu ta tema. Para kaking nam dai ko nakakairo ang kana ko nagkakaya. Ayan ikakairo. Ano ang rakay ni bes, okay kay. Ya sa tay. Era. Kurapa minita. Asa ya pensaro ramenan sang mano kung ano ko na resira karimina. Ngayon na nantapaka kiron di sa tiya karinya kitaman na may tabaran. Honorable Costa kay Kokoria. Di sa ti. Kurapa, Honorable Speaker, ispomon na tayo teten nga pong ngay, ayaw mo na kami rin ako yung Speaker Karinyak, makain ng office, representansya Karinyak, taka women, kain ti Cabinet, takaitar, tiritan takaitar, tante ini kapan, ayaw po ngay ray kain kapan, tirita yung maraw sa titaman niya Karinyak, sarili makain na pera tapuaran, nanganan po, nanti mau ti maruas apa ni mau pasti yo kurang tapi ka aus kanam pana onu pima tenua yon to tapi pe ka ngai takan ikan pusia ti menita kariniak ada tapena patera roya na bepai ti tau taka ipukin na pa ni karo kawa yo makro ta paran naron ti lauta kita ti tractor ti truck awan compactor Akasan karikay titaw teka, mas kun ponga tayo on Christmas, on kapunga naki, inta karakaway kakay. Kurapa, Honorable Speaker. Kurapa, sadi, ang nakakakyam sila kayo, iron di minute bukin te pota kin makuri, bukin te tianon reina, karikaraken di tiramenu, Honorable Mikariti temeri. Teminita. Kuasa terika kuasa kami aweri Honorable Speaker, inta meron tinga po ngayon, at kanami po ngayon kaya kan, ang nastriktaman at seti meta buwan. Sa Speaker erin, papaire, ibugin ba ni karo kaway, agisipon tiyonon day na merawak. Amin na pairian te akaya, kamakuraya, makatimya tuwagin roiriya, iron the Ministry of Land and Phoenix Island Development, ni mga na at the CEO Engineering Division of the AV Machineries, ke the Mechanical Division. Quite Speaker. Bukan namin sila kita manday, ito sa dewarne. Kumasin pa, Honorable Speaker. Kanokari ito na pa na si kauling at ito na tatawte kayan rongrungan pain makuriyay kay. Ito po yung mawawa, ni Mas wanga wa po yung mawawa, yay yan nakatukato katimisi yan, katukay po kin pain makuriyay kay. Napain makuriyay kay, yapon katawaki po kin apamakuro ake amaniyakin na nakatukato kayo. Inanon na pa ara bubusi narasiragi po kin narakarakaway, awara bubusi na kung tatawte ka. Ay pun katiriya na pati tira, timinitari tape na. Pa yay yan pa yung karakaway, yawag makuro. Ari na po yung suko, irong takam sila. Kangayay ito po kang kanyanra, no tayo ang titirayo. Yari kinayo Speaker. Eri kerita ki umap makuro tape uwa. Awasan do kaya pa yung makuriro ya, po yung suko irong takam sila. Operated na pero ya yatan makuri. Ano na, akay rekeriken timisya ye, patasi rekeriken arun tira. Ti katima tuaki ya. Ikan busiya ti minita karinek. Pat antay roya na pa yung makuri ay kay. Ti yarap makuro ke ano pa itira, ti lahanan Phoenix. Pandaron mo tara pun nay kay ayo ana ano pa yung tangira ti tawte kay pukin takarakaway. Tarap makuro di kangay rap makuro kaya kiro ko takarakaway naratap. Ya busiya ti minita na kami atata. Wana ka para yo anti itira yo ko basin dapat Honorable Speaker. Kurapa ti sati sering mic. The minute. Kuasa dari Honorable Speaker. Ebubo ka rayo. Ebubo ka otaw. Me oten seti te mena meta buar. Pani mogure kai bepari te cabinet ye. Akana semua nata mondo kono na kairu na pam rongan man export mondo rong. Namun perongan pani mogure kai magi
community ang konti mise Honorable Speaker. What is it? Ay gana kariga ibugin ta korakawa ibugin kiribes. What is it? Tenuan na sugo ibugin kiribes. Menu ko miya nga mayak. Doon ibugin daron menu. What is it? Haro ko mo pa na ikan swagi taikan. Ay ikan na mga ko misine ikan na pupura. May nanon tayo na. Ay mga bitag itanong bayaw niya kibanang katuak. Kaunsiran bay makuri. Napunsa kiro yan yung mon yang wana roy. Paano makuri ka ay kay sipan jono ni meri upasina korakaway posi misine kay bugin tabo heran tiray na Christmas. Ano nga yan karo giyay. Pagi ano pupusita kaunsira po na paypay. Punsa kang pupusita kaunsira po na paypay ni paykay. Payo po na natsisin te cabinet. Ina fayo na ba natsisin yay te cabinet. Ayara ke aro kay suniakin na. Uniak. Panggi mga buri aron teinte sipa-sipa. Panay sipa kaya makuro. Ayaw niya kingay. Uniak ba nila kispami. Payong nila kispami away kondo kong kay. Asikosi. Ayaw ng tomo pa yung makuray kamais. Ibugin to ano na menu. Christmas ta waran na tiray. Pangkay iti supari mga uniak. Ayan ang katuwa kaya makuro. Ako na katuwa kaya makuro. Igiriran ko sipamkan. Kota rin nga irong. Ani yon tuota. Ayari kanina ang bubusi ba na kung ngay punta kaunsan tiray na. Ang kanyan ko ano yung pasipang. Ay kano ko kay pain karo kaway. Pain karo kaway. Bayan to unia kay unia kin na pa. Agis pami inano na unia kay yusno ko mente cabinet. Awar gis pami. Na uinta kanta ni ngaroy. Energis pain karo kaway kay pasina posi yara pay. Yang iputain ta karo kaway tabaran tiray na. Apen no misin ay kay as. Eh kunan sa kaway mo na si Wuwa. Si Wuwa disragita. Disragita o te tamtrak. Akit pena saya. Eri si posi pain ka pena kay. Ay nasa kaway. Am kaya ka na matutana. Speaker. Ay yokoro taw nangi. Pan pepepari te cabinet. Kwa ki pepepari te seti. Korap. Korap te minita. Kauban bukan ng sa tiyo korniak. Korap, Honorable Speaker. Tay tapon ta kay ruay ireki. Punmen kanakon na rong-rong tira. Tetaw ta kaya ngaya kariket yakin taw na no ya kay narapa makur. Parin rong-rong na kanakwak. Ay kay anak ko pay na makur. Naron yang kay karawa kinakon apa ay kay dari kira. Asan ro ko ayapay. Apon taw ta kay tira ta kamsira. Apon na operate ayatan makur ti driver. Ati ta mechanic. Era kanganya si Serari. Stanglia roy ni kay sakyana pa ana utan na no arapotan nawet me skarpa ati minita na nakikayak ipugirang ay kain tonon menu apon si karikian roy pa antay roy na paypay apugin tirang kayar ko Christmas ayar kaya ay ko karpo kinarapa makur kaya pa makur yon Christmas akan endo ko spy kangani bukan disirak sinabusia ti minutan ti tirayo kaya yo otara apon notara apon nay kay arapain makuring ay kain tapueran no tiray na ayas kun kamakurak yon Christmas pasin pa Honorable Speaker. Korap sati tayo ka mic korap minita. Agaro tari no sati agarnya kata menro. Paling makuri kan dimana yan na terwa tirinix. Asinian ka makuri nori do iriya an kata ni ye aro prito imanya sirkon karo kawai itapueran no tiray na. Karena ko pun terarwa yorun tin pai, agi akan to kan pegan ne. Dia mondo kan ko tapuer me. Popon na kita kata uman na ko yai pasega mi pai. Agi akan to kan isong iban na ka ba kan to kan ya ki na pe ya. Para pegan ne pai ta ko ro ko. Karena ko noro na baron tiri rei. Aka mananga ke wo operita. Me Christmas tin ki pe men karote training. Aki am operita ki pe me tapuer na ko Christmas on ko me karote training. Pasi ka mananga ke kai na winsinia na ko me atinimen. Patakan tani nga kamna selama ngana ya mi korak na ko Christmas inde ire niya an ti operate an ro ite inde democracy na ti rongo ri ang ko mi pai iskon nan tongo ba mi pai ma pai tono ni meru ngapeni bugin ton ta ro kawai ai ka raute ka ye am pai han ko puno ro nam pai ta kausira e pon erina non tem sia na kan do pore pai ai kan yagi sagiro ko ye pan pon tapen tem sia na ko ya kausira ngi pon na ki am ru ko si bugin nam pai Papunta yo temo ti sisi na simon karo yango ay ko gyo men te marna ko re mai mai sinakare ki bain makuri ay wo ti sit
Na ibukina, ikaw ako meron ako, pari ang mga uniya kingkay, panang katuaki. Ayan ang anak mo ay kan. Anggi irik ito, subam, masak ang pairoy. Payo niya kin na payangan di kiti, as na bubugin niyo kinabaya, ni pay ngay da tinuan na pa. Ibugin karoon ni kaway da, tinuan na pa na makor. Bugin na pa tararuay na, kasi na ko rin, nuri bagay pa na man. Nasong ko, tara yung kaya, tararuay, tara yung kanang mangkay. Pante yaw, panya kakapos, kamenan na naman ito botan naman. Ang ay song ko yung kay, an karong kan nabubusing kita kaon sila. Sa tangira ngay kan si paray kan. Nero ko sa pamilya ko nanora, puwakan. Siya kita kakaroon ng Manigana, patin siya ngay. Ang mga anak yung bayan ako nanora, puwakan. Paya ko nandito po na uwiin, tiswa kita, nabuta tetan. Eki ko na, paya na sitang dito bayasan tauroy, gayo ko, ako ana yan. Makana ko nang ngaputan na todo. Ayar sa kamakuri, Christmas, nori-nori, puwaka kaya, on service niya. O sila nori ka pa kaya. Napunoy na roy, paya ni makuri, ipuyin doon na menu. O te cabinet, esen mo siya pa na yan na anatararu at tirinix. Ang tamaro pa ikay, anatiman, karawan kawain tiray, natapueran, o Christmas, inanong tita yaman. Makana ko puntang irambay, o isang pa yung kaya yaw tanak. Karina mo tangkan yay, ipubusita council ang tapueran, ano pa yung makuri ka na siwuay ka. Ay ng mga pundikan to ka na, meron te katauman na tayo. Inanong ko akin tayo akin. Pain ka pa na ikay, amin na yan na nataru at tirinix, yan na napapari te cabinet. Yaki pura ini yang orang menggit setia kornek. Korap speak. Korap aja minsa. Kabinan bukan nam setia kornek. Kumasin dapat honorable speak. Naron narita kinan no ko wan siraka. Tapon takay ruaman na narungrungan titaw kari kan ko ina dinaron anak kaya kan tiaw sintig narabusi. Dinaron na nakatanwatan ko ya kain kilipas kaya ko pa kay parang spak ko ya kain na makur. Kanga akyarong runguna ay situanga kipa sinairari sina request na konti the line in Phoenix kanaro na sa tagdia ay da kam sira pa nang dik para harapay mera ba kaya te akin na timili tandaro na ayo to sinang karoy na ron ayo meri akya ayo ay te akin na kintera temontain kamar para karoy na koira arun kawain ya sina mangarikin pay yan kam sira ikan kira na ikan tonon kilipas apun penen nang anak ay pa ay kay yaris tangira na puroy na koira na pangaira kain tera tonon dain. Tapon kapanin bukan ti siraki ti honorable speaker. Punta kahit taon na konti minito. Hirapan na nakakamakuri po kira. Sa karawan na nun nari ang pas na mga kurta. Ibukusi na kuntira. Talanan yung face. Basta mabukusi na kuntira. Patirang kaya kikawayo na yan. Kokroy na. Ngayon tiyonon rin na kanaro na payay-payay. Paspay na kuya kain na pumakur. Kura parik yung honorable speaker. Hiraparik ti minito akarinek na nakayak. Dayota. Sinapanin ti karawat. Hirap. Kenapa? Sati, diminita. Kenapa? Speakernya kita tadi kan orang. Kena kita usin aku tirinix. Pesangai yang nak tani bayi mau beli kai. Engkai, ani aku tanah ki bayi buki ya council ni kabane. Enggak tuak. Nah aku kari nampi question aku timis. Karena tangi dia tak council. Anak bayi mau beli. Bangkai yang aku tuak. Oh kia sebagai kia gitu. Sirau, papun sekian tekan tani apa yang aku tuak kabane kan dibes. Punna niro yon te kantani nga. Pari ro kon sito mai se waririk. Pai bunyan te bon tamni si yawa te sit. Irin mata ta iron man. Mai bugin angka ya mga te pai ta kan pai. Ayan mga pita giti yung. Ayan yang anak mo kan kan. Hagi perin to kan kiti basing kapen te mon sipan. Ayan ya gingay. Ari nang katuak. Council. Mau request na konti misi na konti tau. Pura na bang kara kaya pura mente rongo mente tau tek. Ya ki pura rongo mente tau tek. Mete piri mo na rongo pa fine iron te cabinet. Fine iron te cabinet. Akana ko kita taning ana fine te cabinet ya pun ayo am makuri aroi. Ya kamen kariyo ay songo ayo mandana te honorable speaker minute ante misi. Agaro bibo na ya what is it. Mari ar kongai tita yangai. Airo, ori kita ni kapan pain gini mas, ano tanah kisi awat disit. Aye tuan, ye sipon jangan ni main ko tuan. Ane mana yang nanti ruat diri nix, ibugin karawan kawai kan, asal maintain. Kan aku pun dalam kaum sira, ayah, apa nuru aku payah di hotel itu berorongko. Engai kakawak, mea kibure. Kan aku am request na konti mise.
bueno tanampai asa kapuna pandi ana monta nuro kana pai onte anak ako nora na bangkanya ante iri ka tararu ano pai te tautia na yomo ponsi te pan karo ko ponto pan karo ko yari yante supare awate sit ana ka tari kam dongro tai bu sina ko na kon tirinix usi na kon te misa kali na muri kwesne boko yang kaya mo ko ra kana katoaki pawan nga de mga tisu po po na te moni bebari roy ponsi awate sit ay naro ko nega abubura ani aro ko ikiti sumasingai ampai na panganye pari ye kito baimi pai kan rona teski vito duru te abubura awai kan ron te beyan angan kane e karo ka wenda ben osina karo ko ipe kan na e man nga duru te tugrita seksi ngaron nam kawai paru ya pata wa tim sinagi nang kan pai pai no ni pai I mean ana kawa te pai ye sipon na kinano ye mesanganaki Maka kau kes na kau kin on teror waya. Oni aru pa ni mau rengai an nampai ye. Ye sipom ye. Again, a part of that the sit tani. Ya ro pas biga ito pa na ta iron te steti akan ne na ta buer. Te bib te terungro. O te tanenga ne be pare te cabinet. Ay ki pure te tau te akan kana. Kanga tinge ngan no ada kana kokina. Anang buntu ani pai. Apo na no te kan tanenga. Uni akin na inon te cabinet. Pare ke area inde ke spami bayang nere ke baik ya suposi bakaron kawai mi as a team na ke apa ipai e ka kau bana do baik ai pa era ro apar ai kau ke na million pay terinix ye yo qualify magene ke insinia sibia pa de wa kondo ana team na ni baik ai ndori ana team me to ka ro na mi kawai matere na te tai to na me to na ari ero ye kai non ka ro na mi kawai ai ka ne kon ka bara ko ro speak ai to ke Kerabati meta Tawaya pun nang matataroi, tawaya pun ibarat na bade bukan desilakan, sang nokon na nokon desilakan ini, nang parang nubi mau, ayo orang na nama pakirun desati, ya karena kita mana may peso, Honorable Dr. Sintiang, Sintiang, desati. Dia berapa Honorable Speaker, tayo man na ikan ako at yakan na usira kaya sa kanya mo at ito panani kami Honorable Speaker sa mga na mayroong yan na kami President sa kariniyak ka-women minita tante ay ipon rara ni kapanya kaya pinanong kami na pinamuan may o yung nga na tayakan na usira kiti Honorable Speaker nabusiya ito tayaka na naipoboki na kuya tani mo kuri hintay ni business private sector agi asway papa ka ay KPF kura pa Kurabat desati, na nakakakyang sila kiron demin tayo bukin tapota kini makuri bukin temani apa bayar ni karikirake. Ayaw ang women na presidents, the Honorable Dr. Tuwea Toso. Women presidents. Presidente pa, Honorable Speaker. Ayun kan kakanda na nasitag man sa tiyarit na kami peso. Ukraine takin na kondisati man na karinya ki may peso pa etawra yo pota ito makuli. Hindi takin man KPF, hindi no tabi kayo. Kura pada women business. Wan bukan ang sila sa tiyak karinya. Dia kura pada kita Honorable Speaker. Kahit ako na kundi ito women business na nakiyaka. O yung ano di bukan daw ausiraki. Na nabusiya ta women presidents panaron na po nataya. Pati KPF katiyaki. Pati ang atuwanan bukiya rabutan nomita. Hindi kaya yamane kana retire. Kaya ako na ni mga makuri. Ayar na nabusiya kita women presidents na ipopoki. Ibukin ta katameron na konti itirayo. Kurap. Kurap sati women presidents. Era pa, buwan na sa tiyak rineki, takin na punti katen di KPF, kapon katek bukin pa inalika yang tan mogurin to pintay pa yete kang ate temane kay ko bukin te to tay ade ak moguri. Ma inata de ante suote the Honorable Speaker para abren kapek kapek business pa anadia kapakaya Ayah KPF, ayah kita yang mana tabui, te tan moku dia kaya amene inon bay. Ma
ko ye ina ba esponataya business aki register with the KBF ke are ngai are yo kon ai inde ke yaki noraki ke to yaki ai karo are tver ren karo ai nei kapaka ai yamane tabui te ai tan mokuri o ane me dare ante so kan contrate ano isu ate de KBF section 13 ke apun apen kapake te yenda te kai ta business pana alo register de KBF bayan na kunanga kapaka ai yamane tabui sa mokuri kape ya non ira non te swa o ane kan to wana te mera kana gira non o ane kan te kai wa kan no ya tan mokuri na ire i mata ta no business bari ai te suwa te terayo ke ngai are sipun kau ngai ya pa na dia inda kau me kia ke ton kata ini non te swa na kana ni bu ke te sa dia karine ke na kana kuna to kana second kai ke ton ni pun te imuinte te osa io na pun ngai jare ya business akan ka karo ayera tapi ada dari tahu kita kakak apa ayah KBF tak ayah tanmuk elok anak ibu bukan Kurang apa kawan? Kawan bukan setiap hari ni. Berapa lagi honorable speaker, era pada kita tahu men presiden na kaya bukan di selak ya. Kau ayah pun ni bukan di kau selak kita. The honorable speaker pun mata na kaya di tahu men presiden, ane pun ni kahawong di buat nama ta. Ay pun di takakay tahu, takakay karoy na koina. Di sepangan na kawak. Berapa honorable speaker? Kurang apa di sate? Di tahu men presiden. Kasi na ko kasi ko no peo sa makuya era Kurang apa tahu men? Jadi kita ake bukan sila ke rono di sedia arnek. Sangin ako kan no na sila ka rimina na number no we may suwa. Ano tayo pa kami di sedia arnek may tiraina. Jangan lupa pauta ke pia. Di sedia Rapat speaker, tay man na waka ya pun parang kami uri no kaya minita tante president ang ilan kapenan palitan na iray na kapenan na pakan the speaker itaw ba tayo ya pun tona mo au sila pa ya pun ya kaya kakina may mon kaya itaw ba ya pun mata na men na sila kite sa team ay taperan na kaya kakina ron timilan tayo ya pun daw na panano so tayo ay pangaya Herari, pendaki muas pantera dan tayo, era apa pasal ini sa kakio nonton bubusia deh, sama bubusia kita deh, terari nonton deh mise, rapain makuri, ayat tu ikai, rara pada kita, temini tak ada ni aki. Kurang apa di seti, esan ma tahun anak sila kita seti yang ada ni, senang anak sila kademi, anak orang nopi mawanu, ayo hari na, ini terpakai kerana distai, teman yang ada ni kami tertua mea, dia orang buat terperendang. Simeon. Tesati. However, speaker, why you attack our second number on the no you onto the paper, speaker. Yay the multi-purpose courts, and you can work in Takawa at an end, and tie kano. At any of the Katamaro, Nakoi. You cannot get out there, you can out the Moku in Katamaro, and Dina, and yet, crop, speaker. Kurapa desati anak kakak yang sisira kayo iron de minute bukin de bota kin mako di bukia aine doron di kira ke takakaro ako may Roy ay Honorable Ruth Cross Kwansing. De minute. Kurapa despiega agarinek ikaraba desati demenna agarinek may taptewe meang narasisrek ay kukure yaw bota kin makuri ni popo ki metakawa etanayang yon ditirayo. Kurapa de minute. Mon bukan nam sila setiap karnek. Kurapa speaker, ay karapa de minute ay kaya ka aus reke yo ataupun ora teruru dikrak
nara ara mo ora te to me ang ori me kawa kana akan me te multi purpose ko te yo se pare te kawa te ne kanga tabuna ko ya te kamen te kawa wi ro kuna na kawa pu ta ta ko ye ko ra te minita se ta ni ngai no na no ra yo ye pa pun tangi te kata maro ai bu pra te uta ya ko na na ka bunga na ko te multi purpose ko te yo te speaker ko ra Kuraba Desati, the minute. Kuraba Speaker, Karabana Desati, Ibugin Bokan, and Assisrak, a young go in a kind of the survey the multi-purpose quote that you Kangayan or go at the multi-purpose quote that you Kangabun and a way the how or sec the house tracking, a go wag in a Karawag mode survey by a Karawag in a Norag Kanga. Baikara ke tira da kata upo yon te makuri ana kainan wa kibugin karawan na yo arakan tanga pa wan mendekin the information na ni ki rongorongo na ni katen yo ana kunan norak pa tira roy bukan ana kainan wa tira roy yang ana inanon hanga ay kana ana kabungna te manin buka ana kanga ron na ay bobo kan na simi bugin te tira ne me ko apan nongra na ta kan na arasko division no apan na we 11 kan na mi ayo kan tanga pa ana pon giberia na ben te tayo wa korap Kuraba, the minute. Kawan bukan nam sila sa kornek. Kuraba speaker karabali ki te minita karinek ata sa tukan na ko te minita ito ba punta ki te sebi ito tan atirita kin ni ro makain narakawa tanayan patalangan kana kolawan ro te terayo te madam speaker te speaker ko rin ko wa te moni te kan te council te andai te minita karinek me ko wa te council ko na ben kalike anai bubu ki bayangan te mato aron tamaruan te facility yo no kon tai ma buong ai ka na ilan ka ko wa ba ka buong na kin ko te ko te yo ria te ron diklaki mai bukin te anga te pai nai ka ake te ring te ball te rada basketball ake te tennis net mate baina mate te lining yon te Dia, kana ko bukan nam sila sa kornek. Ngai ka para uri speaker ya ko ya sang ni para asa subsequent te sibilita ko karam se ve ya ni ro ma te ro dai ta kin na sa mga pon ngorai ro korap Kuraba Desati, the minute. Aya kuraba te speaker kuraba na te sati ya karinya ki bugin bokan nam sisrak yo yang kuraba kanga sabundo ta bay ngaye bunang kakabungana king kwat te multi purpose center yo arakan daringa ba te multi purpose and integrated center arakanga na pun katwa gi ya ba makurun kate ana pun me na pa utana makuriana me arakan daringa ba dai city king kana na basipera yo ni bobo ki me te existing multi purpose course in katayen ka khaya ngana be yang ni dai city kyaran kamen kabungana gi na iro ya terus ni girake itana yang korapa Kuraba the minute. Kabenan bukan nam sila sa kornek. Koraba te speaker koraba te minita nam kak ta ya ta ro yo man katamaro arik ang na tamaro ako rin kabonga na kain tanayang o kain ka kan rin kinapatiro ni kila kin kaya po ni ro tayo no ato ko mga norang ganito wanangan ito tibugan ni mayek tayo si ro ma tibugan ni mayek wangan ro ko na yai ti ro ni kila koraba speaker ya katukan ni ko minita ang ko sumasawa ko karon am sebeya ko na si kun tutero ni tanayang ani don te deron ka to korap Kuraba Desati, yay mayroong ngaya kawapon na ko. Ang kanit sa kanoko na rin sila karimina, ano naman na isipin na limaw. Wayo rin na tabakikron sa tiya karinig teman na may itabuaran. Ay Honorable Matang Aran Desati. Kuraba Speaker, ayo sila kyan to the paper ng panis minimaw. Napusiya te minita, tapi na ayo panakon ngay anak ko na dekepon tayan naus dili ya kyaw na payak gayasan karawak na tuwi ni pakamani. Kurap.
Berapa seti ko sila nga mic tiyak. Tema man nga mi mic tante ya tan naroro pa yan ibin ako mi ami po. Ti nakakagam sila kayo ti seti ron de minute ibugin makuli ibugin katin apero tawte kayo na noa Honorable Harry Tikais. Ti minute. Kuraba speaker kay tawa ti sati na sirak. Ti speaker era ti sati yari na sirak. Ibon karin karauteka na kung ti sati yari na may kain tapueran di kapani. Ibugin were mo pakan ayaman. May ngayon ay kukurin tekin na pa yasan nako ti tapiriu aki away suwatuan nampana makanuana isbi matenua tanga wabu isbi maruawa awabi mani mawa te sense takani mapong wabi matuana November tirikayo kurap Kurapa teminita mon bukan am sila sa dia ornek kurapa ti speaker tahu pa nakawari na kay kasi panahon karapara pa nakon teminita kaya noran na iyo nga yasan nako teman ayo atau ya kawari na pa papak kaya naron to mga pukan ti sila pa Bukina pa pun mais sila kayo may mawa ya pensa no bukina pa tira kay to atiri pa tira to pun ka nga kaya kasi panahon karapara pa nakon teminita kaya yasan karawan na iyo basta dapat speak berapa setting? Teminita. Berapa? Anak wari ni kenapa? Teroy, basindap. Berapa? Teminita. Jadi bukan disira kami room di dilitan takaitar. Dilitan takaitar. Kuraba speaker ang kanaro na patoy. Nafsete minita kanena tawroy. Kanya ako na pen si tekin na may sintoman na rin ako meme bukin na pet te ponto no pa yon na peret meme kurap. Kurapa de telita ya kata yang kenal no bato roy te minita para pun te sira kato na yu bukin ta para nang ako tapo te minita pa ko roy yang ano ko pa ko karawan non te telita ta kaida kita sa te me mame kaine kurapa de minita Kurapa speaker hakako ay pun naray kaway ya itakatakay na rikila ya pun na ang tema nanamo wa na tawroy tawat tawta kana ba yu eko abi mama mais abi mawanu atanga wabua titara is mawanu at sense esa nan nako am titabilu ande ero ko na ba krop kurapa teminita nanya pensar ramayanan serang mga kipararimin ane lambaray suwi o iyo ay na tabaka kilon de sati temen na karina kami tapto emya yang ko te perendang Simeon de sati Korpa speaker tay ugo tuiror yang ayo ta kan no sila kan lambaray suwi do the paper te bongay speaker ako rin yain ko ati yang pa na karekek takay mo ke hindi ko iika may yawan na pumakuro bukan mo takiya bukan jogin pa yung nakatalo ipo na may na bangkay tiyang ay kaya ko sabihin kurapa tesate mana kaya kami sila kilon de minute bukan de bota kin makuri bukan tiakaw ako pain armero ya honorable de panata ke siwo de minute Kenapa? Tapi kan di sila kita akan ini honorable speaker. Oyo anak kaya tahu tak? Ikanapa tapi kayu oyo orang tak ini dalam kondisi itu mana akan ini kami tertuju meang. Pada kayu begini ni digoika ayon kau ini bopong kapak ini sepat. Kata tahu lagi pada kalau kau kiri pasti mungkin kalau ada nama kuri. Yang tu tidak dikenal. Kenapa? Honorable speaker. Kenapa? Demi, mohon bukan dalam setia kornek. Kenapa speaker? Ini kenapa? Demi tadi kayak kau sudah kayu pengaya pun mau tiang ay, ang apon na rayong kongkuat. Demi tadi yang kesuain ni bubu kini mau kurin di fisheries saya pang kayu mau. Yain ko mangan mangan ko kano karawan na iyo speaker kan nek kanang kurupukin na iyo
Ilang ikara pa kami awan no kaburan de na esperanza on the magoro ke ano ko na na ki ikai no ko taro ni ko data ke ma awo magoro at to we ma e mo na ba yung kai speaker de yo Minita. Nara pa bukan diselekti, honorable speaker. Ayesan ti ito ba tapos yang iap moro kena ari ko na kasada CPPL. Ibukin karayan ti ka. Ay to pati anak moro ti. Ti sa ti kanya ki tapos yang to na moro irini non ti samnia. Inon waknan ti daya ro ko iyo ang wakin kan naron ko ko ndai kay. Ito ba kam kuna na penora na kamo ko CPPL ko ko kay yon katawron. Main tangan sani ngari kana ewa ro ko iyo waknan man kan naron na iyo kin bai. Esan karo kana esan kinakin kaya na ani yo kinway CPPL teno Amerika mag di Amerika ya yeri te be wapa ni wa ani kan wona ka tawro iti CPPL yon te mai ndo kontra ke yo o kan nga pa ni bubuak mo kora pati on speaker Kora ba di minuta? Kauwan bukan ng sa Teo Karinek? Korba speaker ay korba ri te minita de kamata ta roi di tera yo amon de ka kure yo te speaker pa ko ba nang tawa wan kaya ke unin ka ginguan tai kano ay nang kapay te apara kripes arabutan na mata te speaker ayo amon te kakawak yai ko ri ta kinayo te speaker naron ta nang kanai sa kito no pati kana nang anagi ka mayon mo ko paano ko ta kinako taro ay bukin te kare ta ko te minita pa amon nang pusmaya ki yon Sinan uya Amerika may yari kitsa. O na, anariya kinaki. Tanda ka, yawan na makuroon ka, kinan, inukontingi mi, apay na tamaro. Niyo kinapayaki. Alin na tanda ko, yawan tabi tawi miyang, o tapos na waka na, anariya kinaki tanda ko, anariya kinaki aron titirayo. O na usi, ka kinako na i-aspirant, sabi na mga ko takay pagkanda kawan. Tayo nun tugin tiniligay, pare tun, tiniligay na ko, naroon na yatakin, at tinita, karin na, kunan, ang kabarbarari kayo at tinita tayo ako. Gimana? Kenapa ti bukan kita select ti honorable speaker itu pa iya na sim ti botak na kawan ya wakin gai ngato ata ya wakin mana ngala sim bukan ti kadani ya wakin ti kadani agi ta na kawaron ti akawat ya kawakin ti ga na kay dunok an kay ni sama ana requirement kiti ana problem na ti market atau aning kan dengan alu na paling wagi kay na makonang kan ni bubo kala sim man ti botak na kawan di mana sim ti CPPL an ka tawro yap mo kan ay bukin ti anakin ti ka na ta ko wagi no pa man ti maro an ya sendin mo kanon ti ka tawro ino ti tay kay mari man don ti tribe kayo kora ba honorable speaker Kora ba di minuta? Kabinan bukan ng sa Teo Karinek? Berapa speaker kana pare kita minita kalinek nanti bota kita kau ataupun kapan na usap te speaker pa da seksi te tingi me are na uta kina kotaro me puni kali kita dua me ikan nonor te radik paya kena no kona marketer no kosena ko ata menera mo ko ta tu me ang ko pene tu ngani tipo mo te tata kena me yontaro tapos kita dua tawai kayo na pa kona na kau kena kinte das plan ne jadi kia yo na uta kina kotaro tanan takai bukan ane ena ko ikai akon tai kan ro te speaker ko minuta era pari ti bukan ako benan ro ti nga kata seksi ti kan mero kau pun merin ti era mero ma ala no ani kapen tarak ayan ti tinggal kain pare kan anak kabine ki bukin nalakin iga kan ino ani asin ay kaya asin pare ni pare ako apen hindi kini kapen merin era mero alis kon ani ukin pai korapati honorable speaker Kurapa minita sarra mende silagan sing mano na silagan mi na napan isipi na wanua ayore na makagronde sa titemen na kaniya na may tapuran na yon matanga aran te sate kurapa speaker usia ki antu te pepa nang panis pi wanua kangai te kana na busia te minita reta penayo na konninga ya na makuriya ya ikawai na op makoro tapuran gai ka kowa
pa asan do pa ni makuri yon Christmas. Basta Robert, jadi nakakagam sila kayo rin minute bugin tapota kini maguli bugin ti anon raino o kare kare kenja titira menuku ay honorable mikari titemeri. Temerita? Kwato kumea wergi honorable speaker o yo kaya kanda na sila kiti sa tita mende nang karinya ki may tabueran. Ti speaker erini ndakatautaw ina karo ki kawain tabueran nderi ki ana roko wanga wapi maonoa inanon takawo ani tera. To itiran tiriki ana roko kwaitaw speaker. Kurapa minita? Man bukan nam sila kiti sa tiya kornek? Kurapa speaker kaya tahu di minute na kaya nang doy. Kan nga pun si bukan distract. Kawawa pa Christmas yasin wag tu magur na kaya tak. Ito berang dokoro yon kawaya rin takawan din anwa. Rin na ikan ni ito basa na pinagkaro yung practical kito yung katanitan magur yon. Tayo yung tim ito ope wa tapo rin pundang ni puaka kayo ante puaka kaway na. Okay? Kawawa na pa takaibu kay ani pun dipilipili meron ng tapo rin matiray na. Kan bukan distract. Tirang kan ni nakatara ti minita kay sinakunan sukun na taninga sinigaran ko kito mukan tinigaran ko kay sarang kay noy pay kayo ito ba kana ko naman kiri mo ni pay na para rakanga ngayo pa pun ka raputan no amda makawaya pan nang kilo ri basta dapat speak Kurapa sati te minita Kwaita terikari ki speaker sinora na kaino note sati akan nek meta bueran. Sinora kainonon kawain tabueran. Sinoria na meroro pa pa nang buaka na pa kawain tabueran. Nakapura por speaker mayor ya pasakate ni raro me seti ya karine pa the plan ayang na yo sogoroboki. Ang tiri kana roko anaka rawo ki mo kawain tiraina. Ibugina pa ya pon nang buaka. Ngapoto ko ka kinatabueran. Mera pa na meroro seti ya karine ki. Manewina pa nang buaka kawain tabuer. Kamu ni ba isan o yon tabuer na ang konsidien karo titi ra de mene ite meren wan kita. Anera pa sikam na to ano ko ya kain tabuer titi ran pas na karo na ba kawain pas ka ko pa nang buaka. Mayor yatan ta punina na pa ya iro na sa orboki. Tarana kay kaya nang mais pa mo kure karo ko yon Christmas. Tarana ana wa ko sa kawai to ino to mondi kita ko mondi. Pa kay pa mo kure kana ro. Yete the machine na kota bueran karo ko ito one at the medium size dika to one at the front end loader a bow au at the dump trucks tenu ay ka bow o to one may sapan to one at the compact medium truck wo at the new tractors to one at the medium size compactor wo at the mini compactors ay pain mogri materials na kan de pain mogri the pressure pump the compressor wo the pressure spray the grease wo at the tenso o ito supervisor na ya toy ay kan pa ni maguri ay apon na enare kita wo kikin yayu te LCD nis kende no ya stara yana pa ko ni pesita ko na ya ton ta yana ba kaya apon buwa kan ka wo ya ka wara sa koro ki pa en amo ang ko te plan mo te ren makana ta pore ni ya koro na pen koro to wala tai ya ka wara sa koro ki pa ya ton ta pore na pa ya on sino ko ta kapiran ta maro koro speaker Kurapa minita kawan bukan nam sila sa tiya kornek. Dapat speaker ay nang kakita wa siminita karinek na nakakaya ng tangiroy wapun turo pa kinanura ay to ko pa naron na manaway at kawin uwap makura ti tirana kapiren karawakin kawin taburan tay kanako anas kuran murin na patawana ko ikaw tinidikit nako ay pun nagmakuliak tirana rito wan kaya aro kana kunan urin tayari pay makuliak aw pakakana rin tayari ang kaya wesidik kaya pun yan ang kanano kawak ubusin kudaw pa ubusin tayo mga rapot po na ko rin kayo mga tamara ko Rarapati timinita na nari nakapara-para na pain mo kure kaya nakunan karawoke na makura tapo eran tapun yakawata po tapunin taon naging tapunin na sa kurubok kaya kana kunan bendura nakanga ngayo pa ito pa punto ni kanga digi kaya apon niyan na karawoke kaway kay best dapat Rarapati sati timinita Kuasa terkait speaker, nakakawa kita po sa iyo katakaway punti tuwing infrastructure nakakawa bani na koroy. Ibugin tabueran na tirin kanaya na kubo katakaway ana mo yabuwa ka ana kiro ko tayo tiririn tayo na
tan kan ka bona ta kawaina pen ka kyo te ta pori ana ka kyo ana ki ona pen ko roi yon taina a ko nan tera kina bangkan ne ana mo urti ta utia kan tiano me no pa me mire a ya ki no roi to pa kin ti pas era ke tamne ya mero manga ya soro bai tara ya pun dia wara pen mo kai ka bubura kia to sikonan ka suko tu wana te skivi te bubura ati tikai ita bueran ti tera nare ya konan ka sa tu wana te kawai ke sa sikaru wana be te fan lota are ri tata na are ye win are tika aya konan be sikaro te kawai ane mana ana tam trak to wana ito pa sa konan be kawai kawai temuan didik didik ya bo mana grom ana pe sa kawai ya sekatato na korain kawai dia usi didik te kai bukin ka pe ni sina pe ni ki peri kawai ya ina nun didik ya ro nga mo mondo ya kawra sa kuru pasangan wa kinare kay nonay kora speak ay to kay kora ba minute kabenan bukan am sirak sa tiyo kornek kora ba speak to ba ya pun ya to kay pero bukan no sirak apun parang kay taw na kunti minute karinek kaya kunan mga karinigan na bentumuan itira to kunan kain karaw kawai to wanat tay karapan titira yo awre pa ya mga pun kay karikipay mga ngayon dan hari nung rapat to na kun ngay hari ito kay speak listen up. Koraba sati yai kaya kana ni ron dumi ake asan awan na konti arimina sila kana nampana wanu bimatawana yon rada be payo ada namu kakirun de sati ya kana kita mena mai abayang the honorable Peter Watanpur de sati. Rabate honorable speaker. Au sila kito te bewa na metawana ro te. Kan musia de minute de bota kin nakau. Pa pa kaya ayaw sin kamay to ro kain na payang ar ta kawo. Rap. Kurapati sati nakakagam sila kiron de minute bukin bota kin makuri bukin nakaw kaupay na ramarawa honorable Ripantake siwo. De minute. Lava honorable speaker you the kakanda na select sa tito man na kaninig may payang. Speaker ko rin igurin takin na kung sa tiya kaninig may payang. Pa makuriyan kaninig kayo. Yan ko yon katapalin ng Tepor Roy. Ay na makuriyak matan na pep. Council na payang. Ay job is enough. Kora ba honorable speaker. Kora ba minute. Man bukan nam select sa tiyo kornek. Era pa naron nere kanga. Tapi yung konti oceano ko staran ya saro na pa. Era kon tapalin te poroi. De tiape ar kanta ninga pa tayo klimi. Ayo ibukin nam karikira ke tuwineta. Nngay kanne te to te perungan awakinan an karikira kayo an ano patar yon na pera pe ang korpa te tuwineta. Kurapati sati minute. Korapati honorable speaker korapati bukan di district ko di district pandingai antara nawaki yo tekaya kan onan di honorable speaker di isen grog ingai di boroi di isana ki moyu di honorary to ai tak nari yo kan nang waking kan di nanti to tekai segi nari di tadi ibon di main peren di nukan di tiga buat na tekan tani apa na bopong roy yo mata di tai roy na saya isa kalau roy ma pun diri taki no di seti banding na nawaki no na sa kamis na takin na kami tau roy man na peren pe apa iki yan go di kalau non tep kaya sa iki yan waking kan siya ito na tekang as mga italan mga atan mga kape ito tan di tawaki yo pa ya min na anapowi di min de bowi na asiwa bi dirik ayang nang tikari kiri yo man diris doan kan ne yete tutan tan pitak ta bewa yo ante tan tan ni ka maka kabona ki ante di tos na moitro tau ka tani pani buwo mo ora pati ora bospe Kurapati minute. Kawan bukan nam selagi sa tiyo kornek. Era pa te minute yang rame pa are pun te peyang ayetira te minute me ati kain na bota ki makurin bota ki nakau au kantani nga pa to atau pun yon kawin na
nuwa ki te kari kira kan be on amenga te kira kan te meanga ki ta pun ki mo sir te speaker ayro ali The minute? Era bate honorable speaker ngai an sa wa ki me sa dia kal ne kin no ro yo nei ke pa ma ye ali no nei te ke ye to ta ti pita ki no konti samni ora li yon pa kana na ka te ki yon kai ali te ki no bu te ri te ma rin te ri sa ya na ki te ka ri ke so ai ma es we non pe te honorable speaker by sa ri te ye me sa ti no ro ki na yo ata ai ta palina pero ai ngani te ro te tai ari na wa ki pa yon ele ke apalin tro ro ai no te sa ti ya ka ni ora te honorable speaker Kuraba the minute? Katarawan am sisirak di sa tiya kornek? Ko katarawan am sisirak ki ko? Ya kitarawan am sisirak ki? Ngaya. Ang kanang kay yapon pa ni mayroon di sa tiya ako na sirak rin. Paano na pun dek iti tayo di sirak rin. Huwag na ano wate minising kay min. Terane naki dari, naki korona nanti sila karimina. Sa yarangin dari, ya wari kami ita, ya kan nang nui kay kamana kanatirari. Ay tay tantin ni katawano. Ya kami sila katios. Sa mga kira araw sa iyo, tiyaw buwa, nabakan tayo. Sa masaraw mo ang kay.